mana ongi yo le matu ya fai ai power sitala jele tu mana ti sa mama au sulu mai loi matau le tangi awa o jele tu ya ile de la lula I find my name you love me today I find my name you love me today Apaya uti fatali uti fia ilopea shautali uti nufo ai malefifia se asu ai faatasi uti litu mana se yo o se asu ne tu esu ya olofina ngalo alo famai ne ua umalu masalo salo I find my name you love me today I find my name you love me today Awa iti tau mamau ina ne isilu baubau ai no forma yo utalani ne sopo usimanu vale telefia mana oni me atinga pe afai ai to e uma ilo sha ne tu fapo e vangai le fa atufa I find my name you love me today I find my name you love me today Apa uso ulanguna ai uma wa yo se ula pe afai ai utalinga jatali iso alofa utili tu mana se yo otaya o alofa mai ne ilusha mama o awa utalinga o le fili o lota fafa I find my name you love me today I find my name you love me today I find my name you love Fukia Mayata Ata Olau Tala Tala Paolo aya umala upaanga Aoma eva Ile fanga Iluma ole matafanga Fafati papae maingalu Aho volasia semana tu Iate oele pele ilo une fatu Ta umaya So alofa mo ita ai etele yalu Mata wa matiki yoluma Itamo mai fusi atu ita E sulu mai fo ilau mama ilo une lima Ma etangi Yo alofa mo itaile fa aluaina
Alo fa Samoa wa ule ne yokas putialu awal suia ngila wa le kio aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa bevela Omega Omega Cars, lua selau Cavendish Drive in Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Ole Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Maisi la fonga ili mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. Ole au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai ate oi. If so suani fo ili Accounting 2000 Limited i ate oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. If so suani fo i ate oi, e maua la fonga toe fo i mai. Fafaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva lima tasi fa. O lua lua, Fafi tuiva lima tasi fa. Radio Samoa, tasi lima iva tolu. Amo. Radio Samoa, tasi lima iva tolu. Amo. Taimi tole mai leo a patonu lama le tulai ono. Tautua pa wau le Radio Samoa su lima eva toro a mosta bainga nunga le awala. Ya walama si fia tili au tutoro pi au mga venga wanga atu mauta malawa le malo le taha tatuno. Tatuno fia lava o iai se longolongo poili ina le malo le tatuno tautua le Radio Samoa uno pare sato ya maa. Ilianga atu mauta malawa le taimi tutoro fi au mga venga. Ia matala i lunga le wala mai tai lai tu le lau papa ua makua le mua le sawa le traffic mai se sau tai ao pani anga i lunga le lau papa so bainga Devon Port Ferry anga i base border anga e toi foi le takapuna ia ona makua manga ia le yoi muri kiu awangi kampai po le ia le na wasi le film maro ta no so inga pe kene danga one wa road danga i lunga le lau papa ia tulanga lava na lo ia sau tai le ala lau papa ya ni lava le pai mani e o mai mota malawa ia e mai sko inga se ur fa ko pela unga le fiafi na wa mano lo ba lava ia e pai mani e o lava mota malawa le saunga le mu i leanga le lei mai o lo tātou tua. Se vainga le taulanga i Victoria Park ngai ringo le lau papa o le na. Mea kasi wanga etu i mahota malawa le maro le atunu o mani taulanga pai maanie e o umalawa i mahota malawa i leanga le lei o lo tātou tua. Se vainga i Lincoln Road mai Auckland Sipo ngai Henderson Mall ngai lunga Glendine Runabout ia mawafo i a Wai Community Cemetery. Ya longo ingo o masi singa o ngi yas le lama le anga i atu i Lane Mall ya pa ko tanga i New North Road e mo fo Stoddard Road ya mo Hillsborough ya tanga po le mo be yanga i le malama le ya o pa yasi mapo le traffic o se vainga i le tano anga i po i North Shore le la kule West Auckland ya nga i po Auckland City o le na o le tulanga na o ya le fiafi o le sau mai Lane Mall nga i lunga i Tiverton mo Wolverton Road ya fa te maua ni Windsor Hillsborough ya nga vinga o Mayoro Road ke i po aku lalu
ia pe kau ia mara traffic ngai whakakari mai oe ia whai po i te ara tuanga i Stoddard Road ia whai po i Dominion Road, Central Game Road a walanga umu kua pisi ale afi ia whai maadia o umai mota malawa sa painga le tauranga mai Simon Street anga i Kaipa Pass a laku i New Market a whai po i te anga i Rimmer Road, Middlebank, St. John anga i GI Point, England ia ringi ke moa Pilkington Road e pe miua maua lo leo Parkranga Highway ia whako whasa i fua. E toi mo mai Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway ia ke maua lo i ngai Silver Park. Ia rango winga e whai e lawa fia ngā ai pai maalia o mai mauta malao malo tātou tono. Ia se mai ngana nai ne fiafi mai se fo li sau tai i Green Lane runabout lunga le motorway. Ia sau sa o ia mako hanga mai no pasi mai manu kau road. Pasi mai manu kau si. Ia whako paso i fu mai Radio Samoa manu ia fo le hanga tu mota malawa maua ia Manurewa South Mall ngai ale flow traffic ngai Takanini Papakura Pukekoe ia kanga apu marka pea ia ko paso i fu. Stoinga nai lunga le wala ma si fil maro ta so ia upo fonga ne fiafi a wor fa nga inga telefoni fa mole ta ora le mole pasia moli ta ora polo tanga i mal mai fa ai lo lungo le wala le ia si lungo le tula fono ia pe mania lo sa ia le na wai un ni nga vengo le yes i le lofa maranga le lo ta tua menu ia nga tu mo tu ne fiafi luas fitu minute o Natale o le tula fitu Tane tu lai fitu le una muli o tātou tālai pēn whaponga e le so i le tautua mai o tanga mai a tipi au tanga mai a ea ma mai atu ele le tala le tau nisi o whaasi silanga a pare fitu tātou se e atu tala le tātou leina manatua tolu fitu tasi lima i watoro i numera ea mara au mai whaamnielo aso i fua o ne ngalo le tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page ma le YouTube channel mawale famano kele ngola fiafi ya mafiafi uma pai mani mai lo sa ya toe baba ai pe ni si fa si silanga pi anga mara fanga fa tonga e ka si mno ele taina le baru ya o le award to proclam masani ai o le bao fili ya ngai me fole automani o le tulu ya mun via la fa so le ne fiafi apare to la iva to proclame a reto le ola te pena ina sunga fa pe nga ya Alessandra pui mo na kafi sua pa ma lolo ta to ri Yesu Kristo ile mi ngao le fa lolo tawai ya o te pata lo fa to ela to ta to no ya tu asina sina ita mama tina ka no fa ma no fo lau ma no pale ne yaso ma no la ma ya sa I fo I fita I tunga pe am ngal wengal malu le tsuno pata lo fo le ngal wengal tofio le tuolo pa palle malu so se fio anga ya mai so to vine o tau suina na vai o so I fua ya wala mani nganga mo ya mo ma lo fo lo fa pata fa tu ta lo fa lama pata lo pa tsuno mal malu le tsuno ya pa tai lo ba ai tu pe tau pati mai le aso le ao mal po pa tailo to talia na mara tau tu are Radio Samoa su lima eba tolu a mo tau tu mo e fitu aso le vai aso lua su fai tu la poroban patalo patu e a pepo so mo tanga sanga se mo to malawa lo patau tu liel malo le tano nga sanga se ortino ya lo fa te atu ya le pa mano longa le li ya te o to ya mai se o tu te fai vai bala o le li mo mano si mai te ia fa nga ina lava lo tātou so I fua mo ola mo ia malone fil ngalo patalo pe la to tuli pa salanga e talton ia no fanga lava e fa pena e le fio yes ia so I fua mo ola e fa pena lava kai mi le kai mi fa le ia tangata mo no fa italiana mai le tu so I fua mo la taitu ia e fa nga me no fa le fo I fua le poto mo te mai e ma fa ton wa esa no nga ia o mo ka ma nga ia pe pa nga le me no fa le nga mai e ma fa ton wa ia file mu mai le ta te mo ai la lo e mo ai mano o ne ta to atu inisio tu langa ia e mano ai po inisio fingalo ta to mo pe mu tai fa sing manga le o ala o le e monim pa ma ia a ora ka alu pi so le pion fa pe na la mo so fang ai ta te fai me silia mo le tua o a me sil na fai lo ta to ia manatu ia Yesu Kristo ele po nai mama ai no o lunga sa tauro matanga
O le lofa na le tātou sa ili au wā tātou na le iloari. Tu maule lofa le li. Pea lava tātou te iai. Tātou te pesili ai le atua i me oma lona lava nganga pa ia. So ni sili le amo tātou. Pa maia. E leo stangata le atua i pepelo ai. E leo se ata li o tangata e sala mo ai. Hao le nganga lava ia. Tai malanga lo tō sa ifoa moro tātou. Mola. Pa manor pale. Manor folau sa mora tonu pele. Pa tala pa te to ne fiafi o lava nai whana weti. Ia, manuela pa sa ngone fiafi. Ia, mesfo tu tōr fi amu ngā wenga. Manor ngā lue. Le pengo fiele ala tu tae. Ua manuru. Kua manuru o mene we pele. Pio ngai vela. Ia, manor pa pachani ngā lue. Nisi wa ngā tu fi amu ngā wenga. Pa manuela tua. Padalvati asina leo masion tu atina lo salia lo maputa mai Island Bay ile lau mua e Wellington ya padalvati na ya masio walo ya asina ma lo le pane mai nefia padalvati ya Rachel Sipa ya lo maputa mai mo mai 9 Point England Glenines ya lo fatu pa tai maputa mai pa powina tanielu mala ainga ya lo maputa mai ina i o tara mai le au pepe taito o si la fia le a fo la mo ongi se lo fa ko raso mai se le ai o vaku ia tano ia la o fionga le au pepe mai o tara la mo nga ongi se ia o vaku pi yama e te pi yama lo pinalo io o ke le ai ku po ke ka kukuli io ia lo padla o pepe pili ane ia male tu ia salmasina mal no palo ata lo fatu por sunga ia onga ia tito ia mal tu ia lo va penal maputa mai e korisi pa ve au I kanana fo ia lo fatelatu ia lo mal tu ia le uta ia lo manuia lava I mātou pa le nganga sunga to ina ia maputanga pa le ngā matu ia ia mai tēnā I o lualo ia mai suna I o lo mātua ia lo manuia lava I mātou mta pala o tātou e kāne sia wiri ia le li ia manuia po tono le aonga lo pa pena ngā lua ia lofa te le atu lewa lusfuru biruta o na tāle o le tulai fitu tāle fitu ia kako va ai le te nato tato ta kamai ke wala ia fia io ko a yer kai
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa to. Siva
Galuerue mai le musica. Musica malie. Talaflava o David Tua le nei o e whaafonga mai pia i le Radio Samoa tasi lima i watolu a mo Samoa i manuia lau whaafonga ma lau whaasausaua. O le te vele tole mai fitu binute o na tāra o le tulai fitu. Ia, ana o binatu leo tātou tala e peon whaaponga i le so le tautou mai o tanga mai tipi o tanga mai a. Te tonu e leo awa le silfia lau mai moa tanga i fo i lungo o televisi o le Mama ai le presidente America Donald Trump o le whaalua le tau mwhai manatua o bevesi le pānota le tau ino se presidente America le tau wai fo i ma le sui parau tusi fo i a stina le pai me kanga ka o tina ururi ia ai whana i tangata tu lo fo i nau silfia misi rongo winga le ioa iaso Donald Trump la tau ya mai se wai to tele isi lesi tu e fa pena la ba lua i tu or tu pe bane pa ponga re tunu na ye umo le fa mo mo le la langi ele tu mai Donald Trump ya mana tu fo fa unga America la o ye e la tu te le filia tu lo fo to sala mar fa lo se tina e mana tu ala tu o le tina e lo wa vai le papel pa to se si tu o lau e latau tinonga, e lempa na latau whiwhiria se tina e whai ma presidente o Amerika o le tū i le tamā, pa me e toa le loto, po ai lawa tū mai e whape nā, ia le tina e le whape o, po le o manatu i ai, au tū ranga nā o e whiwhiringa Amerika e latau te le whiwhiria se tina. O le winga lau tala, tolu su tasi tau sanga tangata lea tangata o ina le leite whai a onga lea na manu, o le winga lau tala, Pe mai e leile pui ingo le pare pae pae. Aina sawa le fili tonu wa. Pangale wa o le matua makau ki o le me kupu ai peanga le mai foi ia ni maro le malo mani securities po le sa leuina ia le pare pae pae. Ai se manu so tele po inisi o la mandi o tonu pare pae pae. Me se o le suia po sera. Tau fono ia e spa ia ai tu langa lo psi ai sao mo tanga tala tu fa pa mana tu fa pa le tai sai sao si tonu wa po ia malu pui ia fa io le low securities tu langa pena ia tu ama off fa lo to well plan po le a ba ba tala ngar tanga fa ali mai university a o inai e maka ukia fa ia o ngar tai minei fa ali mai lo na inga e ma tua milionea ma ko fa ali mai fa le Pau ole menga le main point nga I le tanga ia pe po isi tala wa tona iat sa ili le reko rono langa ai le yoti na wo kia ko kala ngoi ka pe ku langa pa penga tau ta ua nai pa nga punga tau ta ua mana tau ta ua o ina na pasiotia le presidente lo na fia America e Donald Trump pa auka sanga le mo o le vinga la tala Ina wa sa mai Donald Trump. Ai o mo la to fatarta noanga ina wa umale para to wa sa mai ina le na pana I ai mis. Ai o mo e lanta noanga stanga tai. Po le e mata o ile atua. Ya, pa talia e marau fai. O la upapa atu lana pese tatalo na fai lantala lato o ia malona au vai i le taimi nana o ka umar paloka e palato.
Au wakunga. E anu ni kana ngoa. E kana ngoa mai tu spaia. O upu no wha longo atu iai. Po lele ia e pa peritania o ka ngoa whali wha sabo. Ai umani. O le tusi o le tu spaia. He mai upu nga kaukala i sau no e le i a Donald Trump le ponga nga ua manuia le pānota. Ma ua saunga le mu mai lono. He mai. Na e tu leite le mai ia te au. Ina ia o pa u. A ua soani mai le ali ia te au. O le li o lo manosi o ia malau pese ua avea foi o ia mo faa o lo tanga. Au kango soe aku. Si langi po sa alkus. O le lau tusi al salamu e se lau sipuru wadu. Nana ta sau noa mai e presidente el ponganga pai lato faa pare tui. O na waas tala fie o saunga le mua ni mea le na ua umar pa nota le man lo mai. To e saunga le mua mai. Se manu ia e le hoi. Whenga pa nota le panu e otiri. Ia na pana ia la mea. Ia misi mai. Au watu o lau tusi al salamu e se lau suru wadu. Poi upo e sfuru todu. Mari poi upo e sfuru fa. Iyo o le na. O le salamu. Lau tusi al salamu e se lau suru wadu. Ia o le na. Suru todu ma suru fa. Ngango o lema penga ngalo. O kaunga ko suru por nao papea. E sere maa ngai o le. Tusi foi na au tu. Ia ona maa po ponga. O pa latu pa pare tui le na po. O saunga le mo mai. Le pai mai o ia o lo fa o le tanga. Ma nai a te. E ma ngai a. Feitai a ia to tele pai mai o Donald Trump o nisi o tūlanga pa pena. Ia pa pena na mara soi fuang. Ai a mata ua tangata i le tua o le mea tā ua le nea. Mea tā ua le na. Tātou pāpetai o no le se tangata male ina po i pe o na sila iai mai mo fo iai le mea tupu le pa e le po i bai aso e matau tia. Naka e le stangata matua lai pa ia onga stangata e o ina le lei. Ia le ukau sa ili se me tau ua i o ia lalai. Lau papea. Ia o una pasi o jielo na fia Presidente America Donald Trump e po o John Kennedy ia mtulanga na tangata mara ina i lungo le ala o alu ta bana mtulanga pena ia pe o tulanga na o le mo tamo fai e ni tangata kamo fai me vale atu lovo ia so ia tato ta talo pe mana tua mano tele ia me so si o tato tunu sa mo no ru le at Pasifika e mana tua per tato talo le pengo fier tato bana manai ai tato felo ai pe tar sanga tar fitu smelo pa ponga to au natu tato tala e pen pa ponga ele so Usi mai ala fa fofonga o le fa poponga fo ele nei o telefon mai Samoa au ina sa mai mo o e lau le tio falongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo E whātalo whelo tātu o tunu o denei fo i fo tala mai Samoa usi mai ala u fonga. O le alite tai leo po se police inspector ilem tanga luenga o leo i New Zealand le sunga ia se Missy James Jimmy Patea. O se tama whanau o le tātu o tunu o whiriwhiri nei e na te teitaia. Le ngā luenga leo e to alima mai New Zealand le awhea ngai ma se ngā luenga whesoa soani. I to tonu o mtanga luenga o leo whale pui ma le toe fuata ina i lo tātu o tunu. O leo o whaelo i se li poti ala nusi pepa o le Sunday Samoan. O le anga rurua ia leo mai au te roa. I se porokalame wa whaipa anga ai le malo New Zealand ma le malo Samoa. Ai anga i tonu lea i le ngā ruenga wha leo. O se porokalame na afua mai se tālo sanga, alo tātou malo. O le masina fau o me o wha moe. E amata ngā rurua ai le te leo ia se Missy James Patea ma la na vaenga e wha leia. Leo au nanga wha leo i Samoa ma le wha moe. O le asi tia ma ausi ai se isi la asanga mawalunga. I le whaatinonga o lea au nanga tā ua i lo tātou tino. O le te leo ia se Missy James Patea na so i fua e Samoa. Aina tu ua lo tātou tino mo New Zealand o lai titi. Pei tai o lona whiriwhiria. O mawailo na avanoa e toi taliu mai e ngalue i Samoa. O le amatanga o ngā luenga masani o le neiva yaso. Na amata whaasaini ai tangata le tu malo sa fata. Ina ia wha mauture tu ina iai o le tu whangata i afe se lautala. Mai le tau i e se 4 miliona mai le malo New Zealand. E mafua le manua uangoto i ngātai whale o lea i tu malo.
Le solulu le vai so nei ua fua mai ai. Ona whaasaini umatangata o le tū malo. Ona tuina atu leo lātou seleni a lātou teo ngā tupe o lo i whale tupe ese le tano. O whailoi a wala o whaasara launga le malo i le leitio ma le televise. O i lātou e leini teo ngā tupe. E mawhai ona ave a lātou seleni teo ngā tupe se isi tangata. Pei tā i e mana o mia se tusi e whaamau ni ai le marienga o le tangata e ana le teo ngā tupe. O le a teo i ai lana seleni. Lo o au fia foi i le tufanga o lea whaamurianga tau tupe i le tau i se 10 miliona. I la tau o li tūmalo sa whanta o lo ngā lulue. I ngā luenga whaavai teimi New Zealand ma Australia. Whapea foi i la tau lo ngā lulue i Amerika Samoa. O leo wailu manei o le whaamsinonga whai tūmalo. Se talo sanga lo ia leo lo fina wina morianga se furuiva o Lise Schmidt. Ina ia talia o se vaenga o maua leo. Le whaamtalanga tusia papali i sia whikea ua maliu. Le whaamtalanga lea na tu ina atu i leo. O morianga leo o lo tua i ai Lise. I lo na whaio ni whaamtalanga le sa o male le moni. Ini tua inga i le iai leo ni a fianga o le sa a vea mapale mia. Le fionga ia fia mena o mi mata afa i le maliu o le tamaita i polofesa. O Dr. Caroline Sina Vaiana Garbert. O le tusia Lise na tu ina atu i lea o le malo ma le sa avea ma komisina o leo. O lo o wha ilo ai ia tua inga. O le asfreide nei e toi o atua i le wha amasinonga wha i tu malo le talo sanga leo. Mo se tali le lo ia o lo tula i mo le ua molia. O papali i sia whikea o le peo na si le fia sa molia. I le maliu o le tamaita i polofesa. Ai na maliu o ia le masina a mato le nei tau sanga. A o i lalo le va inga leo. E wha tali ai le lauina o se wha ai unga o su enga i morianga sa tua i ai. O le mafuanga leo le taro sanga lo i a leo i le wha amsinonga. Ina ia talia le wha o ngā ina o le wha amtalanga tusia papali i. E a vea o se tasi o ana mori mau au tu. O le whontanga whawa o malo a tunu a sia ma le Pasifika e au fiairo tātu o tunu. A tunu ia lo i tutonu o le li o malo lo o vea masui. O le whalaptonga o whaatoanga matau mawhalalorangi i le FAO. O le whontanga sa fufola i ele minstau whaatoanga mawhai ngā whaiva. Le fionga fui maono mai awa tito a safo. Le tūlanga la tamai o lo i aile ati na o whaatoanga i Samoa, whapea whai ngā whaiva. A toa ai fwoi ma le tūlanga o i aita penanga aru mamao. Ina ia mauti noa ia lava i le tūlanga ngawhatia tau mawhai lo tātu o tino. O whairo ai se pepa o whaamtalanga i le ngata ina folosia ai ele minsta, ia vaenga uma, aina ia whailo ai fo i malu i tau o lo o whenga i Samoa. Sa ia whailo ai fo i ngai o inga uma lo o whatino, ina ia lava tā pena o le tātu o tanu ilu i tau whaasino le i suinga o le tau mo na a fianga, i le ati nai o whaatoanga ma whai ngā whaiva, whapea i whinga whaavai ua whaata oto le tātu malo, e whaafetau i ai i alu i tau. Sa malanga le fionga le minsta ma le tamaita i ofisa sili, o le pūlenga le mtanga ruenga o whaatoanga ma whai ngā whaiva, le fionga a whamasanga taimali e tane matatu mua. Sa usuia le fono wha le tausanga i le atunuu o Brunei. O le masia tuai o le aula ka pipa i a Samoa i le tāmiusanga whaavau malo a le Pasifika i lea tā longa. O whesoso ni airo tātou malo i le whaatupeina o lea au masia le atunuu. Se la uonu sfuruli maafe tā lale foa i le malo o wha maonia i le kāpeneta. O tau vanga whaavau malo i so se tā longa, o lo whai ma ave fu a Samoa, o lo o wha matu i ai whesoso ni tau tupe, e pei fo i o le ipo le lorangi le tā longa si i ua me mamafa, o lo tali malo ai Samoa i le nei vā yaso. Tala i o le nei yaso, so Talo for Samoa on Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Toi whaponga na marori atunu ule au ina te murimuri o tātou tana e peon whaponga i le sōr tautua mai au tanga mai a tipi au tanga mai o. Whamoi mai e le anga leo matai mo mori o tō soi fua o mātou wora le aso atai au
Toi paponga spau pongo tala mai si o tātou tono o i Samoa, sa venga tala tau, ia wau porko me wha ngā solo. Lo tu malupera pa mawina au kilani, lua se pulu le maulunga lo iai malo na manu le piapia se pulu ma le tasi, o le sabili angi mai sau te sifo au waoa, pa ufo i timu le mapa ma solo i lunga o le punga. Ene, vainga moa tai au me au waoa po po naiti munga, lua su tasi, le vela pa mawina le o ngā tono le mai aso mlo na malu, le po se pulu lo na maulalo, o winga po inari tau e le mai le aso tofi, lua su tasi le vela pa mawina, ea malo na malu le fiafia iwa. Baba atu lansa paraile pa mai pa ea po i suru matanga o fia la pa mai au waoa po nisi maenga au kilani. Lua spuru le vela pa mawina le asa paraile malo na malu le fiafia, ua malu lo na maulalo. Sa mainga na ngantai fale mo i la tau, ta pena wasi a mai moana o le nā. Siri pui ala o le tong pitia. Manai le tau le so, pa pena pui ata o ngā tono le mai aso a stofi, a spraile, o ala stona, manai ala tau. O ane se e tia le manu o le tai au, ta pena meo e sirfia. A whaelo whaola, manai a au ne ngalo, te foni pia veai, mātango fie, wa ini maa spulu, ko ulu maa eiva ko le kasi, bili loa o le pao le angoko, babe mai. O se, mamai atu i le taisua i au kilani, lua su lima minute te ele wha, le babe ane lanso o le tai au kilani, to e sua le o le tai le balu minute te lima le fiafi o le aso, o le taisua i oneanga, 5 minute te ele balu le tai ane lanso o le tai oneanga, to e sua le o le tai i le lua su lima minute le iwa, e le afiafi le so, o le taisua i manukau, lua su tasi minute le balu te ane lanso o le tai manukau, to e sua le o le tai i le 10 minute te ai le balu po ana nei male, taisua i Morawai, lua su 5 minute te ele pitu, i le tai ane lanso o le tai i Morawai, to e sua le o le tai le 2 minute le balu, i le po ana nei. Patalapa si o tāte o tunu o i Samoa, ya, malola, watu patalofa, matolo i atunu, ma mau ai tau malele atu. Ya, tatono lang sia pe tatou le lofa o le lii. Ya, tatono na fo i tau te fonga i le tasi, ono tesi mar tasi wha mo. Ya, patalabatu le nganga wha loalo. Ma watu le mtua ma na yore tau. Si o tāte o tunu, wha mei malu le piafiolo au aonis vaenga o le atunu, mana tua e lau tstalo. Tolu spuru le vela wha mo ina mai Samoa. Ya, malon maru le fiafi lua su 5, sebainga ya apno pa atola ma ya o lo mangai fa manu maru mai e lo pa uze timu be ya ngaru pa pua ai le pati e o mai al panila mangai saulu la o papa o mko mafa le traffic pai mani o sebainga bro na wai kanto roto rua tau po tarnaki manotu o mko mangai ya tau sebainga bro na pay plenty in country kispon max bella mo wonen tone matango fiel solo la awonis vainga lo mo o se vainga na wa rapa palms and north navy amazing tauranga nis vainga no tu se pa e class tete mo na no tu oi saule a kolkro sai dai no o va po or pole kuli kingi wa luma so pangu ko sei ahora pole pa penga la ma alu be ko la so akwa o se so ma inga na tala tau ya tala tala bang se ta no ya manisi bang on tu oi a war si fiel malo ta no ya por kalame fa nga solo ina o tu la imarita so tai mi su tasi minute te ai le fitu ile tau tu ale radio Samoa su 5 iba toru a mo se me la pa ponga Samoa ta so por kalame o le alanga op. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu.
ona malele leo mani e tō tuila epa ia Manu Samoa talo le vave whapea. Se Manu Samoa ua tawhia whaleali li fua lava, talu lauanga le lei ma lou toa. Ina ua o ina tau ma vae mali e toa ma Manu Samoa, na whapea i fo i leisi ma le lenga mali e toa. Manu Samoa o le aono i a whalealili a inga o le mali e toa. O le upu ua tawhia whalealili fua, o lono winga ua ta mimita ma fia i mea lelei ua whaia se isi mo oe. O le mawaenga na i whale punawa Manu Samoa malon tua fine o tautia pango fie. O manu tante wha mawae ai, o manu foi tate toe wheiloa i ai. O lonuinga a whai tātou te wheiloa i male manuia i lea lofa o lea tua o manuia foi nā tate toe tau mawae ai. Manuia lau whasonga le ne yasu. Sifu Malila kane sifa pata ke siana Samoa mai istamake o bibi I o whawhitai. Lalo te ta inga tunga whawhinga Reverend Perone Futi marpatua mafa lo patu mo lua mria luanga venga. Ea tanto pati pati ai pēna mātango fio le lofa le li po e ne iaso taitonu. Aoli tia mea o mai lona anga le lei ia maisa le atore tunu I tu asin sina le au whainga venga tutopi o na yalam whanau le lava sa talo loa iai le lofa le nao le li mnuia ne fiafi ia mtu mau pia lona vi inga e le au noa su fitu minute te ai le tu lai fitu I le tautua le Radio Samoa sa lima Iwa tolu a moto e fata lofa atu le tautua le Radio Samoa au kinani manu tutua oi ta lofa lama ia tunu e mamau manu le tunu
Patalofa le tautua le Radio Samoa talofa lava e le whangarin fo ni maru le tunu i tāwhai fia ke lopa pena malanga mai mai se o tātou tunu i Samoa lo lantou le tai lantou le ea lantou le ala vi ia le ri tātou i lumo no e leo ni pōpō ngā a ho i le pea i fo fuanga mana singa i whenga iai i anga leile li i whamunia la po stai me toi fo i ai whainga malanga o manuia tātou wheilo iai ia o manuia po i tātou te ai a lofa te neatu pātalo pāntu le whionga le au pepe pini oane marapatui a salmasina pāpte tere lava mo lo whaangata maa lo pātu manuia po i le fiafi ia pe po i a whala misa a tapale le lalaku ka pese au ke pole ia e aluaku lo ka pese ia nga e alu nga e so lo le papo ia e ma aipo le nei mai le ngai ku o le mota ia nga e ku lo ia whaero mare piti lo makua o le na ai manuia pātonga le mara le tunu ia e a puli mai lo tua e hale nau o manu nua.
Now matana taso leina wa soi for malo taso no o ala mai na wa no taso leina mananga pa lo tolu fitu tasi lima I tolu tato no mera na wa silpia for taso imeli a pe for linga malunga le YouTube channel mo le no fa ya mai fo I ta pena stato pese por clan mananga pa lo ya no tala taso leina ala mai Ona ngora tala manu tato por kamba vao Fili ni po lau paso Samoa mara tua le o ia lau puanta ma fainga pam natu lava lasi Samoa la lava so fin ngalo ia mani foi va so fia mai ni fia tato no mai foi tamali o le tunu ama po le tato por klame le tula manu a fleiva toi por klame a reto le ola tpena nei sunga pa fainga ia sana fui mo na makapi anaya no tato leina Một năm nó sau đó mấy cha đó pa. Se vai sa to Emilia lei pesse non è più. Mai a bene fatta va ona fai ma pong pa leo porenga le radio Samoa familia to so for malorta to no itamati na osom to fa pensa ora na pana witi o to uma familia to so for le so ang leleli to fa po ponisi to sa stele so for mo lai ta to mana to pe ia bea pe tato e whaia lona whingalo. Manuia tēnei tō wasai fua, happy birthday to you, o se whomania o suau, Felice Mikaele. Ia e, leise me alofa, mana tū ane alofa. More
Lai mi tūrai mai loa sputoru minute o na tāna le tūlai malu tāna malu o le mau pili. Nisi o tātou whāsi silanga le ua taunu mai le ofisa smai lau whāponga Samoa. Au ni ngalo saulo minga o le tusi o le so ngā patisiai ma le lo minga o le mau pili. Mawai pānu penga o Samoa sifo tui le manua. Nisi o tāna tuu Samoa o ngā upu o le mtapa yoyan matai painga o whānam lame pei o whai poiponga maliu. O leo seo singa o ainga silpa ingo paolo si i whaalo alo whaala ngingo e kāne sia ea male telo le ngano whaalo longa. Mana tua ua fitu se polu tā lana tau o le tuspālu penga mo le silpia chili Samoa le tunu pele. Ea na leo pisa lama o le Radio Samoa o lo mau ai tolu ono pātolu hope o Avenue i Manukau City. Monisi whamtalanga tala noi lau whonga fia na mātou ofisa le o iwa lua no lua slima i matolu numera. O iwa lua no lua slima i matolu numera. Pētanga i ane le shop radiosamoa.co.nz. Pai isa oka e o papua lo mo. Tangata landu ke he. Tangata landu ke he. Lei stato fa a silsilanga le tu malo o si umu. O lea e ia i whale ula le sau whainga le tupu. Ea mamapuane ia tu papa ai lau futi. Ea mapapa ele ia wā le tō ainga i o ao. O le tō ainga fōi o ainga. Tupu umo o Samoa. Mā tau te le sa valia fōi. Le amba i loa ea naurua i a sahi papa o Samoa atoa. Ai fuo le leo e pei o le upu e whai le mota o le tui manua. E wai whai ngatalo wha sausaunga Samoa o le ao mamana. Ma tot whātula wantu i au ona tutofia le atua. Whātula atu fo i le pa ia o Samoa. Mai le tai sama le tui manua se ia pa ia le tai ula o nā whanua. Mai malai tele se ia pa ia whilima pole tu o pa ia fo i o Samoa. E le ngapa tauli maina e se wha amtananga tulo lama. A e whapito au ngapa ia le nei wha asisilanga. I tupu mai e o paolo mangapa e manuai le nei tu malo se umu. O lo alalampa pa au i sini Australia. O le pa ia awasa Samoa ma ainga e lua mariu mai tu o mane ainga o sa tu o le whale lua tu la whale fonga o le ala taua. Udai le wo ea maripane tolu. O se upu mai muri mai ma mota o tō whinga ua tau nuu nei i sini Australia le tusi whaaloalo mai o tātou i tū mālo mai Samoa. O lea e tālo atu ai. Ma le whaaloalo i tupu mai e. Aia meisa paolo mangapa e manu ai le nei tū mālo si umu. O lo alala ma papa au i sini Australia. O le awhai tātou whontanga i le sa tolu o me lua o luono i le nofuanga i pe on tā ue lalo tua tosi Crackery Hills Community Centre. O le ono Kavanagh Street i Crackery Hills i sini Australia. Taimi mo le silfia whai na fiafi. Mana o miasa o tō whinangalo i le tusi na au mai Samoa. Si o tātou i tū malo pele o si umu. Tā si e le alofa o le atua. E tai atu lo tō soifua so mātou wola i lea aso a te whaina. Monisi pamtalanga ia lelo tala no le o wha o iwa pitu walulua. O le o wha o iwa pitu walulua. Pamtai sailia e limpai pule o le tūmalo si umu i sini Australia maleanganga wha aloalo. O lo iai sport kalame ati na e ai anga waa tau tupe mo le Pasifika. O lo lango ina e ai inga Pasifika i Aotearoa. E whaale lei ai to mai tau tupe e a ma wha tele ina vanoa e au si ai whatawina ai o se pale home ownership. O nisi nei o mata opu e talanoina fuafuaina o le paketi fuafuanga mo le te wina o tupe. Man malama i a wala whatoa e soani ai a inga ina ia au sia ma sauniuni mo le whatawina o se whale mua. O le whamoimoenga i a lango i a inga o le Pasifika ina ia mawhai
ona whaamautuina a inga maisi au ngā tupulanga mō le no manai. Ia tau no le sini ma le wha moe moe ia whaatau wina se whane. Whaamarosia ainga ina ia rātou tō mai e whaanga ina ma le sefe ina o tupe. O le wha moe moe ngā he lango i a inga Pasifika ia whaamarosia a inga le rātou tō mai whaanga ina ai ma le sefe ina o tupe. Ia ma ia spuru wani tau sanga ngā ilunga ia nofo mau ia masitseni New Zealand. Ma ngai kamarana ngā ia maua. O le nei por kalame o foina atu e lango e le aise tongi wane ma ngai aru fua. Lalo le wha marumarunga ane tamai tai po le sili le fionga e atu pola roni le ala i au loto. Tātou au wai whaatasi i aso nei e le wha mau i nalo. O le aso luso ruiva a perila, o le aso ono me, o le aso sutolu me, ma le aso lua su fito me maua lei a. I nā le te puke i o tara usi le fia. Morisi pamtalanga whaapso tai i lisi pe sa mino le fau. I le oru atasi ono valu. Ono whaamalu iwa lima o. O le oru atasi ono whaamalu iwa lima o. Po le tato i meli lisi pe sa mino at te penida trust.org.nz. Maua le mako. Ma ngai po isi aki. O le Pacifica Open Day. O i nana markai. Kai kaungu mai kamani o le tunu. Mana tua pa mo le Pacifica Open Day mo a tai au. Le asalulu. Le asolusu riva perila. Ma le spulu le tai au ngai le lua i le awa uli. O le apatonu i nai tui o le fulu ko viti ma le misela. Mo tangata mātua mwhanau. Ia pa apea so se tasi e iai ngase tu mau. O le ai au nanga, o le tinei mu, leo ngā wenga la meai. A le Auckland City Council, ma le hanorai o au nanga whaale soi fua mano loina i le aso, asiasi, i le ie o le hato hone, St. John, e ama fesili mo esta, topi lau te banga, e anu wailo suafa i le sei, ia te manu manoa i le pusa pisupo. Pailo tu el flu por COVID ia por misela Pacifica Family Health Group e al wailo swapa i le sei ia te manu ai i le ato whātaunga o tau mangaia. E maua tau mtanga ma le apra sulu tai au se i pa ea su tasi tai au. Mo i lātou e mame mai ia le nā. Le Pacifica Open Day to atusi Manarewa Netball i Balima Prance Road i Manarewa. Mangaia. Sori lai o mai ala ko. Ia, le. Ko kulea kule spiko lai o mai ala ko. Nei stato pasisinanga o suri umo tu ya sau soba yanta Samuela. E le whaano anu tele maleawa e tawai tāna sangatuai le mamalu o ainga po te poto o suri umo tu ya sau sio bayata Samuela. Mona tau ainga uma i to tonu o haukilani. O le awhai o tātou whelo inga mua. Whale ainga le asulu o melu o ono i manukau mo le talo no ina o le tātou wha moe a ioni lua o ono i baisala. Wha mole papso tai maile no mara olua tasi papitu iwa tasi o. O le olua tasi papitu iwa tasi o. Ea mole to atusi mole silfia paptai tele sai niele nei pa san launga. Pui maono Luisa Brauha se fuiva tu ya sau. Max malama ea mafamuina lai loa malenganga wha loalo. Ia o na ngata i leo mātou manatu. Ema. Mai po mea. Kutangata! Kutangata! Lanu ke he! Kutangata! Lanu ke he! Oh! Eh! Tato! Tangata ne! Oh! Eh! Kutangata! Satu pasi silanga. Oyo le tu malo si umu. O te leto e tū la lanta i le lambe o le mausā Samoa. Mai le mta whanua o saua sa ia pa ia la ngoto le ala taua. O pa ia Samoa tainane pa ia o le atua o le whanta ia i mongo ao ai pa pito
se wala au i le nei tu malo si umu o ngafa e malu ai so se si umu i au kira nei o anum whanau whale tala lei ta alofa lama wa loa o tātou bala bala ia ai sa tu atu le lao lea e matua whai ai se mano longa ma neia le nei la o le a tātou o atu i le masina i lima ua te tau loa ona tātou maputa ele mwhai o na ngalo a pia i si ona vaho o lo io mai pea tu lo le tusi tāna sanga le kalesia a le El Purple Worship Center i si umu ua pausia le malu tā puai le sunga tiu lama maunga tai pa ia lama lea i le awhio tama le whale ia te o ma tu ia le matua ia mauso le i tai ia sapu ane ia marwhaneata lau talainga lutui mbangamau sa alo ia male ngata iana whaletua ia apifi a lei sui whaatau ione whai whiau langolango o mano i oelu whata si amani whaletua o muli a uma tu pola i tu la o lupe uma nei e tolu mai le fui i le muri mai ma maoto to finga tama whanawa si umu fina ngalo mani lie lo tātou i tu malo e pia whai ala tātou whono le aso lua o le masina i lima lua oru ono i le lawa o tu la pou Sulima Emery Avenue i Mangele i tu lai lima ko lima le tai au lima le fiapi tātou tā pena se mea manaia ia wā o te talitonu o le toe tā lava lea mau loa le whao tu lou e le to iai se isi mea tātou pusa si umu ia wālo tātou malo au mailau tai ia wāl wha amara stino malanganga wha alo wha tai tele tu whae ono tu pola lafi tu tā le pā tu la pou olo fitu luo no iwa fitu wha luono o le olo fitu luo no iwa fitu wha luono malanganga wha alo o le asanga fua i tu malo manreua whatangsia whatasinga whaliu le nā e momo na whapoi ala au tu maru i le pa ia o lau whaponga anga Samoa o le au mamala au le nei pāsi si langa i whapitso mole mamandu o lo tātou atunu o lo halalam pāpā au i manreua maletu malo tua oi o le fono o le asanga fua o lo so mai o le asa whao me lua o ruono e whaia le no fuanga Masani Manreua Sports Center Mountford Park tasi baru o Weymouth Road i Manreua le tu la spuru le tai au anga i sulua le oli o la tātou malo whakitoa o le pionga i le konsula o Samoa le pionga a Pemata Parisalua e wha o le lua ta tala le avanoa mo suye kalesia maftanga para tonga e amaso se Samoa e fia wai o le nei pat singa o le a wai mai ai fo isuyo le Auckland Council e tala noina fa manuanga e a mo tatou tu malo a mai al fono le asanga fua ona so ai lea e a pat singa fa le masina ale fa liu le la mo tu a sina mai le sulua ngai le lua le oli o le aso ma le no fuanga lamba lea e ta tala le nei fa singa iso se tua a e fi awai o lo saunia le ta ma tanga mafa o le oli so ai ia ma le ta alonga mo le au matu e ta pa ai ma le nganga pa alo monisi pam talanga tala noa ia Asa Foundation e le numera o lo tasi o ta sibalu o fa lua o le numera o rua tasi ono te simalu o whālua mananganga whāloalo umalo me tātou. Nei se pai asa ma se mau sa mo na namas tampale o ona le ato poto tau tai selo na atu. Yama ta no la fonga pia pia mato ofisa le oiva lo no lo slima iva toro no mera ma wai fasi silanga tongi fasi silanga le tongia ma le pulenga le radio Samoa ia fa Nia atu le maro tātou no ma watu fa ma lo ma fa tai ia nisi na fa silanga balu minuto na tale o le balu e o tātou proclame o vau Filifili o le aso soifua o soli benefiti birthday blessing to Pesina
Tupesina Manino Bilifiti, love from parents, Lautafi and Soli Bilifiti, Ave and Levy, and children from Australia. Manuia Telelo was so for. Tirisa ene ta lofa taito ma lor so form ria ya lofa teleatu o tirisa ene masio tu atina ya na ifasa longa pese ya na so le martato proclame o le va fitfili pa taile mai mo mai pa taile pa fonga mai pa mielo pa songa Samoa. O le Accounting 2000 Limited, e whai la iau la fonga prisnisi, mai si la fonga ili mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i a te oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva lima tasi fa. O lua fafi tuiva lima tasi fa. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia i sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu i fale, ia fiafi o asorulo wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai yaso. Samoa Ulenga ua faa solo atua Me faa vai fo I ua tau leinoa Ai ona ua e tamao a inga ile oa Tumua pule a inga mana tawa Tanga ile sami ua so ole masa Toe liu le whaau tanga Tangata ia ola male fia Ole ia soa whainga tale soi fuanga Anoa lo tama fau Inei mau tala ua salalau E ua tatoe o oia sa paa pau Ole malo mo tangata lau tele O tangata po I ile pale mene E lango mailo tatou sai fau tele Tumua pule a inga mana tawa Tanga I le sami ua so ole rasa Toe liu le whaau tanga Tangata ia ola male fia O nei a soa whainga tale soi fuanga Tangaru fo I ua mongatu Ua tau lea I fo I se mamalu Paata sina I le ala toso paalau fala Ta e o le tamalu Alama to e sa ale papao Se manu I o Samoa moa tae au Pule a inga mana tawa
ta ia ola male fia fia. O ne ia soa whainga tale soi puanga. O ne ia soa whainga tale soi puanga. Se pangaria sia woia jo waile ro batuso pa tu mano poalo ta tonu la mali tu la manu sa mole tu pele se mai pa ponga ele ta so por clambe o le va pilipili mo via la pa so ele nei po arue so mai so arue so mai so ya sa foi so mai so ya sa foi O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave lave e le whaingo fie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoa ina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangu o anga nuu manga I whanua, a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto polo kalame le au faa fongae, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau faa sausaunga I le nei po. O wanga nu o te pia ia, alue so mai sa, alue. O upua kama sanga lala. Inga le a koe fo I mai I Samoa. Ele lei pea le kila le la o lo va I le fau. Ua pe fe kau I mamakangi. Fe la fo inga fo I pea o. Ia ngā o ngalo loo ai le ngau. Kau ia o le pua ula I le lofa ma le anga le lei o le kua Samoa. Inga ia fiafi makango fie. Ua ngā whaasopo mai loko soifua ma se ola le porkalame. Sa kaumake foi fōlinga o le ngeia fiafi. Ia pe kele alunga, pe kele alalo. Au le lofa o le kua. Ia ele li liu ai whaavavau mo Samoa.
Whakalofa foi pa ia o Samoa. Ngai le o iai sa mako whamakalanga. Ia o pa ia mo mamalu ia ngalape foi leo sa mako whamakalanga. O pa ia e ku mau sa e lea vea e maka mai le kaisa masamo le kui mangua. Se ia pa ia le kai ula ngā whangua o le iku whingi ngā kawilo ai malo i whiri mo purikou. Kalo whaaku ma le nganga whaaloalo. Pa ia lau whainga luanga kofi le kua malo kakalo. Whaafikai mo ko whaiva masangi. O lo ko whakangi ua pēr i le kua ia whamanguia a inga nguu ma whioanga. Ia maise le kako whainga malo. Ngai a fiafi. Ia kaimi masangi o le Port Kalame sa moa le vau filifili. O la laulua fisira whai lunga o le. Ka o le valu ia fiafi o so lua kai kasi. Ia o le kako whasoa e peo masangi ai. O le mako kau le mau le mako kua lalu pea sa moa. Ia e whai kau ese le akungu. Ia o ko whae kakala mai ma le whau kaukanga. Ia maso mako vai. Whaku whakasi lo kako kiki. Ia o le ainga o kako Port Kalame. Nge fiafi. A whai foi o la whasoa mai. Ia munguia lau whasoa. Ia. A karo whaku le. Nge fiafi lau. Ko whasa le aula lo mafuka mai. Ko vai kuku. Lo vai aku pe ngake ku mai sa vai. Wa ke ko le mangai o le. Ko salo longa e ngake ngofo mai ai. Pe foi lau fionga kaulangi. Ko we maro whakaro wha. Lo sa se lua. Lo fionga kaulangi e pe foi lo kalenga le buenga. E me se foi o le o kai foi o warka ko kai so warka ko Port Kalame. Sunga le ria o. Yo ya kai ko. Ya maro so ifo mo mo le langi papa. Maro, ya. Ka ko le o warka ko Port Kalame vai so konwai o kere ko ngiem feau. Pa fusia. Ya maro mo Port Kalame mo le vai as. Ange foi le maka ko ma pa no ko Port Kalame maro fa so. Alole, ko fa hole. Ko le yo ngal kaulangi fa pe foi fa ko kanga no ko fa. Vai maro so fo mal langi ma ai. Ma walo so fo la le umano au le so le vai anga fa fo mo mai le tro. E foi si pisi ngai ya so wa. O le mako yam saro o si de fiere. Yo ngal kaulangi. O ngeisa kalaro i ai vole mako mafukanga kwa singa. Oi, se maro. Nge hoi ku o merponge o le ku i tentino ya. O fik pa usanga kalo ngai mafukanga. Ya le fa ko kalaro ya ngale la mako ko podis. Ya wa vol ko keleo. Ya o me a hoi ngai hoi kiro si fi hoi kwa singa i au kilangi. E ngā o le komiko a hoi ma le suipi. E ma whai ngai whamanu skingo o meha pēnā wa le mako mawhukanga. Ia ro kai kai a hoi ele. E o ngai a le maru keo seu. Kasa wanu. E ma le whalkua ia le oka. Lori a mituanai. E o la ua ia lo kai ulu mako mawhukanga. Ia o ngeila le sa kala o dia. A wai wai whaafonga mai nisi o le mako piko ngu ia. Le hoi le wala umai e. Kako mafuka al mangai ho fa so ngai ka makua dia ka makua ma inga makua ma ese mako mafstanga nam salo se po le vai aso le po le aso kai o ia o le a sumo koi le fionga ia le malu ma le kalenga ia kia e wa hol mako Port Kalame ngai e ku le kumu alo le mo mo langi ba. Ya, la fokuia lo sa se rua e. Warka ko polan, bangia ko kala mel ves kon wai. Ele a foi inicio o asing singa o ka ko ngoi. Si le fia ia le fioma ia kofa ia pe foi lo kalenga le bon. Ja. Fa maloma ia foi Port Kalame. Ya, or kele anga o ko kele o ngai. Mani foi foi la unga e mas foi ko pulang o vaore. Inge foi piko ngo melpone nge ko ngo lo mori mai ale ngang fa kai ka ko Kalame alo la ba ro ya ele to tele se va te lewa te laia lo moenga fa felo il pa io le tunu ne fia fia to Port Kalame le fo fon fa pisa eula ya ole nganga na tas ya
leo na tātou whai me whasolo, whai umana whawhelo i le whionga ia teito lo tū le foil ne fiafi. Ia, Samoa, ia, aro mei o leo le a mata le tātou whamoe moe, ma le ngang whalolo, manuia lau whafonga. Alo? Alo, whawkai. Tau ngoi lau whionga le kaulangi wa kalai fo ia lof o ko vai kuku. Ka kou ke le i se ka kou por kalame. I ka kou por kalame le vai aso le ngakua ngai aku ngei. Ia ingai ia singa lainga ngā e aunga koe whasao. Ia sa au kalangoa kuai ia sa sao al mawhau waku le whawhonganga Samoa. Ia e se meu walua ia. Ila muku waku le whawhonganga Samoa. O ko finga ia Maria Kosa vea. Nea ngau whapea kul vai asonga ke aku ngei. Sunga lufi, sunga kui sa mau e whakalenga leo muenga. Ia le ai o ko finga ngā whongki, muriange. Ko finga Maria Koa ia ngai ai sa vea. Ia ngā kumua. Kumua le lali o le akea le lali molo kumua ia anga. Ia whaka malo wala kau e sa whaka. Ia whapea ngā fo i kunga. I whareaka. Ia ko finga ngā Maria Kosa vea. Ia e pei o ngā ia ilu vai asonga ke aku nge ia e ia ingisi foi o e ingisi o kupulanga kofa ma ali era ua makai foi ngei New Zealand ia ngongo foi ngei o ke le ilonga e fia falongolongo ka ko por kalame era o ke ile le kalango foi ma fasili mai pola le winga o le si ku le nga kalango ia le fionga kaulangi mo so vai fa pe ia le ki ngie e u mai longa kua se ku ia ia o le nga ka ko wo le nganga foi le fa ko inga ia sa o kalango ai ngai kupulanga o lo fia fa longa mai ka ko pokalame nga so i fuanga ia ku fa fo o fa manguyanga fa manguyanga ia nga fai fe polo nga kali ia lenga kalanga ko por kalame i u mai ko se ku ia ku ia pong sala vai mal malama ia o fa manguyanga malang kalanga i fa manguyanga ia ke o vesiri mai lo o i le mo ka si lang o kelo ku pulanga o ngofo ni si lang ma fa ko ia la ko la sia o va ai ni mo ka fa pe ali ka ko va ai foi neva ka bio se asa foi kupu sa mo po le ale le me ka o le mo ka o silangi ia manga ko se kai mio ka ko se le ia il fa mal manga o le mo ka o silangi po le ale me ka o mo ka o silangi ia po la foi le me po ai kanga ka lo kongo le mo ka a le langi o ai lo ka wos kofa ali ai manga ia lo fi pole o le uka ko ia ile ko e au karuinga o pe or ka ko por kalame or ko or karuinga o ko anga fo lava ia ia wa pe ko finga ia le fun ko mengi silunga le nga le nga su e malo mai le kufunga me le aula isa vai ia mali ko ia nga o le ska ka le nga sa o le su nga malo le i po fele pule kongu le nga lu mai ru ka lo ia mali ko ke lu manga oi alo po ke masaro wa le fa voinga ngai pen fai langi ngai mari e so nga malo hoi mo so nga pule ya ole se fa ko pela kala wa skoinga la vo e wo ko se o ke fi si e kelo mari o me fa penge ia e mo se o sa fo kula fai mari era ya ang ofisiri le ko ingala o angari nga ngaro ko ile de ko ingale o le au le o ma te vai ko ba mai le no ko ingai fai kala ma li e o le ma mai do ko ama fu ba ko kama nga ko ri ko e fu ngal ko le ai nga fama kala la vai ele ko inga ya ke o lo ho yo me va pende ya fama kala ko inga mo mai ngai me ho e fa mo fa me mali ai mun mai be mo ya e pe la va
ia o sile fia fo ele tunu le ngafa o kamba ngai e pe ma fo mai ai ia o kamba e au so al kamba e kasiare la ko finge na kenge o masinga rupelele le e ma waile ngu le o kapu ele nga ko sa fo kula fai ia ole mafuanga ngala inga alu kamba ole au le se vai ole o inga ko anga ole wori ia ole ko ala fa kamba le o ole au so le mo la ko finge o la kinga ia o kinga le la kinga ole o kengi sa le au ele kengi le o i fo i wa malo ke ole usu sa le longa le mo i kamba ye ko mo la ko finge pas wika ole kinga o wika ole lo mo ko e so fa ya fiso inga o sa le au ya ole mafuanga nga fa mai sa wanga le ro pe ari e ke mafuanga nga le nga mafuanga o nga inga ave el kamba e mo foi nai ile ai ngoro la ko kinga ya o me la nga ru mal kamba e o ko finga no fai e fokula fai ya o le kufunga ke fa kungari ke go fo po mo kwakala ari ya aleluia de aula ma foi ma ko ia e ko le pola unha wala la va fa nga mission uso ia nga me ia la o mai aso ngei ia o kele foi o ngisi me wale ko apo nga me ngi vai kau o mala lamba le wa o ia ngi vai kau ia ma fo nga e o akula le aula oi e kaiminga ele mo le soa formu ya le fa fonga mai fo le mantonu man ko kele ole ale fam kala uli a or kele o kala le o lo ile va o filio sa mo sa ka pe mai ngale ele fionga ya ko pepe ma pa pe fo kala nga ya ko nga ia mo tanga ta e fa pe fo so nga le lo o ye lo ye kala le o ko wa ko le vai ko e o ma fam kala nga pe ar ma fu anga nga nga ngano kamai o ngara inga ko e foi mai kamai e o mai su e malo ya mari ko nga vai kau ia oro ese foi mau sa o su e foi ma kilo vai anga fa fonga mai le tuno o fio mar kau langi fa pe foi ya da futalenga le mo na sa o su e kolei o ai le mari ko ai kasi ngai me ka onga malo lama po ai le mari ko nga ka ngu mo ye kamai ila ula kilo ma lau su nga fa pe ho ila pal kala ngo ngai ko nga ma ko mai sia al pe ari ole mari ko ile nga fai nga aso i kanga ka pe ol kai mi ko nga ole mari ko le nga ka ngu mo ye kamai nga fo vai ka ol ma fo nga lai nga mo i kamai nga o fa lo ngo ma apel fa le ali ole mali ko ia ele sembe o il fanga o ia ngala lenga o mai lo ia mai ai fa ko ka ko ia lo malu pele ko le ole ma ko le ole mali ko ai si lo o i ko ia si o mo ia le ka mai po le bele e pe ol benga le ye o ko le vai malo mo lo ko ka ngalo ya kai ka se o kele le pis e fa kai para lau ai pa ko e mari mo vai ko lau ya pe ol na fu angar nga o yo ko foi mai ya on mera nga inga no mai ka mai mo le sen bo uma ape ya pale li ol mani ko ya le ole pule lai u ia ao mari ko malonga ngofo vai lo ya nga mai a ko ima mo ko ka mai I mari ma vai ko lau ia ka tu mari ko polale e o ma ke lo ma apel faleri e manga umia sa so ngi pola se be a ma o ba e mo ko ia ia o le se be o ia ke ko pa wale ko le pule e pule ai sa mole ya ke ai ka ku nga ma o no le ava pule le ia pule mane ko pule mal fa ma on sa mo alila ku ia mali to fa nga
ya o le pule nga le nga o maka ya o ku doa o isa ko a maka ia o ku do le o kama ya wa e mai la kama ma ko kala ile ava ma fa lo ali ku sai mai kama e so e malo nga mai male e lua la au nga mai mala ua o le asangi male songa o la au ia o le famkalanga o la au ia o le songa sa ia le aula e songa le ko inga por kama le i kala ma me fai le tunu ai asangi foi le kufunga i mea le tunu o la aula i ruanga mai mala ua i le laso e nga malo a o lau mau ma le kala tu o le se mako la alfang le ai o la aunga mai ama makama mai se vai o la aunga baku i kangaloa lang ia i fo ia le kufunga kasi ia wa kufunga kasi ia o le a fo ia o le kapungu le o le matonu ia na maua muri long suafa le a mui ange ia o la aunga nga mai e nga woiloa e kufunga kasi o la saule aula i foi mai le aula i sa fokula fai le mai o mai le pule ia fa kulole o foi o eminga ele sofa ia mu kasi ke ia o mai lo le o mala au ye ru o le a vakule la aule o le foi o le so nga ia ke o le aula ai alu ma avile la aule o le asan i oi sa fokula fai ke ruo ma malos e o ke ruo so e malo ya maleko ya o ingala le ma fo mai o le pule la le sa le aula ma si le fia uma le tunu sa fokula fai o le pule fa vai langa e o mai ai le so kasi le pule ko fia o i palau o le whalanginga ngā parauri o le pule tofia. Ia. O lai isa le aula. Le pule le i makia ko au. Ia ma le pule le i whinau. Au i palauri ma i whale toi. Ia o pule ngā lenga e wapu i le kufunga i sa fokula whai. Nga wa ko ele kawan nga wa o fa longo fa ko nga le luong fa mtala ya kia o le kawa ele pa o me nga i polo le nga ma fu nga vai me ia ela ko finga le ave ya polo o le pule tofia ya le pule fa vai ya o sa fu la fa yam sale ya le avo ko ki si le fia o ko ya ngai vai kau ya o so nga fela wa maria ya o inga fai fa tau au fai fa kau le ku wa ka ki kilo kui se longa i fe fo yo flap sai fo fam kalanga i le malai fono le tulu e ya o i le o ke lo e makua fai e alfa kau le a samo a ku mo ya mo pule se vai ya le kele o isi fa le leve e fai na fo ke lo se le fia ali ya ku mo i fa fo ya o lo solo lava ile mele o yenge e pule ale kalesia e pulenga pule singoki pule makanga venga la ko fa ka ai manga pule awangi ingalo e kapa pule ono sala fa impu mo ko ole mer nga ka nga ye al mele o yenge nga vo silfia ali ko le mboenga nga pe vo lo fion ko o fela wa o ia singumi la kiki o le vaenga le ai ia ke wa ia o le pule fa vai o sa fokula fai ia masale au lo se vai ia e pe singa fa manga le ale a ko anga kala a ko o lo le songa le kusile mo inga le kio pa pe fo le va filio samo ia kala le ma fam kala nga ko ho e bala mo ngi si o tatu no e fa so mai mo e fa so ne fia no ko fa por ko vai ko
O le pule ko ka mai ma le. Pule alofa ma le. Pule alofa. Ma ku funga ika, funga ko ka mai ma le. Ia sa le ia nga me e de ele o se me avange ia. Vai ku mai le lang. O ki whaftai ia sa le aula. O le ua mangingo le leile makole vai. Fa mal maingo le vaenga lea. Wa sa le leia. O le a e fe kosoa ia fa pa kororoi le mele mai ke minge. E le o ngofo le lei. Ia kalwa ia langa ua. Wa mavai aku kua a ma kua. Mo ia. Ai wa saud suinga fou le wenge. Ia ua kausisi al kanga kai ai longa i loa. Ma ua fai e ki afa au le fe kawi le mera e fai. Ia u kom fai e fai. Fau malo. A o le ua mangingo le lei le maingo le o le forosanga le fo o malama le lei le amakanga ma le whakulanga ngopule. Ia. Wa le le pese fo le le parauli o vai loa o le malai fongo pule ongo i sala fai. Ngai vai loa i parauli. Ia le la o mangingo i le fo la o mamam. Wa sa va pau o pule fa vai ia sa le aula ma sa fokula fai. Ia pule kofia ia vai loi parauti. Le la o mangingo le lei le maka o le vai le mele. O ngau i. O le fo e kawhi se a fo le kele kongaka. E whawhikai le forsanga le o mangingo ma malmalama kulanga le. Ia, ele o koe pongi sa fo i la. Se vangar kaka ia e se fo ini ona langona. Ia a kongo e whasoa mai le kungu. Ia on kako whalongolongo fo le po feo ka oko iso la ku fingalo. Nge fiaf. O le sia foi vai ngai ka o ke le wa ka ko le fai o go. Marie. O ka ko le fai o go. Wai ia ke wa ia mana kilo. O e ka le sia pe o le me kisi male la mosa o le pule. Ia o singo pule ala ko la ko fa ka ulanga wa o le o ko foi le ka ko. E maoka malawa ma lai tau avele tulu. O ngia le upulea. O whakau ia e songa oso lo se pule ongo po se o ingai lo ailo makai. E pea ngō whai aku e pule ali singoki ia pule mtanga alwenga, pule ngai lako whakau. Ai ia le me e kakau mangko singoki, mangko pulenga ma mtanga alwenga. Lai e pule ongo mukumu ale ka poa. Au nge ngalo. Wa resi kai me ngalo. E ngalo ngaka le la unga mole uno ku por tanga luenga por simo. E kawanga ka pa ia wa o kele anga uno e ngalo ia na ko a me mo ia nga. Ele fa pe ka ke ro ku o kai ko pule ono tsala fai e fa pe voia kala nga ia le uenga. Ya e swafa la fa le voia ia tofa ngai i le ku fa saleanga wa o le mea le ia ka ko ele ai loa ia saleaula ia o lai ia ke vanga mo ai fale lai fale iva e ma ko ku malo fa pe ngale fanga o be ele fa pe fa o malo o ia loa ai lo si le fio me uma e fa pe nga vo iva saleanga ale vo nga mulo ulu ma e fa pe nga ai ko fu fa ale me pe ko silio nga o lau kilo o le ava faka o le ava fata e a pe fai mai o sale ula a ki pilo ku le kamam ku o tong la ali la o le menga tong fai o la foi le ku la lo ke lo populang pa o le o isi populang lo ba mo ra le la unga ngalo u ma me u ma e ke o ai so se ku ma lo a fa pe nga foi ya foi u sa mau ma ku mo po e ia le bele ia ka ko le ava fata a mo ka ko le fata le au nga fa mo fa ke nga foi la foi be ngai ia ku mo ia ka ke kilo ka ke le anu ma ka ave lo ko pule o tsala fai pe ave lo sai au e ke kilo le ava fata ye ma ko ye pe fa mai a o ko ingale le sau ke e la le fa be e uma hora ka ko fa so me fa pe faro mai pulang pawa a ole va venga oso ai kilo mai ma fo oi
Ia o la ule ko e fa manga pu ka ko kala me ngie fia ko ngo e fa so mai le tano. Ya ro. Alo fa kai sa le aula. Wa sa ngo fo ia fiongo ya kofa. O le wa kalango ma a mai fo ka kala le fa ko kanga e usa pe o ngai ia fa kai o le ala le ole. O le ko kalu ka ko por kala me vai aso lan ka nge ia ma fa mangingo mai ia il merenga lu mai ma me le kufunga vaku wala nga o le ke le ka ko por kala me vai aso le pule ia nga vaku sa vai. Le la o e kala fo le ako nge fiafi ma kufa mai ia ka ko ke ia ile o nga wa ka ua le kule ka ko le ko por kala me lo vipo. Ia. I mea au loku. Ia. Paua longa, paua mea fo lele I po nge usila. Peo au le moenga po ai a ka ko o mea au loku. E o lo ale fua. Ali. O la ma ro ma kai. O le kale sia kangaka. O langa au loku nga. O la. O la ase vanga nga o malanga mai le malo po me fa le mo ka sa mo ngei. Me fa le malo kusinga ingoa ngu e mai ngei. Ia pe inga makan kala piko afale ke fikala yai. Ali. Ole si ku ole maliunga o ka ole kule I le ko ole kale sia. Ali. Na ku au ke le kala ngo le kule ala nga le wafe e lau. Lau kala ngo. O luang I masinga kalua inga ku ole malo se kasi uswafa ngai le mamea e ko le malvo. Ia. Ngai usila. Sa u fayela nga luanga masangia. Sa le ma ku sa vailu ave ko mo le fuele le maliu le o le kasi foi o swafa makua ko ngol mako mafukanga ngei o lo le kaimi muli le wa faifa lolonga faifa lolonga le kale sia wa o ke le ka o le kale sia masalo fo fa fonga mai ale ile kula fale ya po le afionga foi langa o ke le ilo le ku fo lo ilunga le sa keu le mako ngu keu ia sa fu kingo keu ia ngai fo le vao ia mo se le kalesia ele ska mai aso le ia ku fo le lunga le fa le ku se le ulo ku fo le fa le ku se le ulo ku nga uma fa ka o fa le ku si ile la ko kalesia ia kapa mai lo ia ngi pule mangi ku mo ia ale ai va o kirkilo ku o le la pa ilu mai le Lau fai ngadu Ei. O kua kula. Ale ngo balau ya pule mkumu. Ya ma ko foi kaunga sila. O le nga keu le makongu. O le sa keu fa lo longa maululunga le makongu. O le foi sa o fai ngadu nga le aso le a maka kwa ile farsa o le fongo. Le fongo kangu le a venga le kokom. Ya o ke kua ku ilunga foi le o pa ia ku ai. Se o mau ako le la ka uma ka lo ngo o langa ke loha vai ka po me la fa ka ko la ngo oi ia o ko so ia o la sa usi nge ia so wa su u le nge ma so se manga vai o ia nga ngai fo le vau fa lo longa ia a fa lo ko ngai kali ale fo ngo ngu po le kale e se ha o pa wale o le la fa ka ko la Ia, e paulanga le mea wa kaoso lo I maa wakule. Ka wa I maa alo. Ia, o kalangolo I lauso, whapea la. Kalangoa sao a se whawhikai ale a inga, anga ile, au whai ngā ruenga. Maali. Kalangoa se whawhikai ile a inga wa ke unga au whai ngā ruenga. Langa leo ke vai aku ngā ke le iloa mai le mea leo ke kalangoa kuai. A upo malai fongo, ka oko ma konga le ngu ngei ma o e loa le malai o ngu ngei o malai o koko e le so nga faki ese nga me la le mangui lau lau ngo folo ila ia pe la okei okei ia ula ia o nga pole alo ka ko o so uma fau nga ia nga ku le sa ula unga o ke le fai ai pa o me anga afe mai Pai mai. Sa le alim ku sa vailu le mau ako le afio mai a se kaimi o ke kua kwai lunga. Sa ungi ngā whikalai o kako la unga ngā pau mea. Ia mako lo le ngā whe mai. A awar ku lunga whe mai. Ka poi mai o la whai kako la unga.
Ia, au foi le maua ula fuki. O fuau. Au le maua ula fuki wa mele renga ngumi le fau i me fa penge. Fai a lenga keu mai le ngu ma falo longa le ngu. Ia se ia feanga le ngu o la ia ka poinga. A fe le ngu e pa ia o lenga ia le ku fai lunga. Fai le la unga le kilo mai ngu. Ia o ngai me ia wa ko ka ua ngua le pa ia sa kupu ngai New Zealand. Pe o lua masinga kaluai. Ia so ia ngā me kupu. O ka whaasoa pea. Ia e mua isi ma whauwhaunga lei. Kawa le ko a kepa le aka wasa mo. Aro. O le kako whaasoa ma kako maka upuringe fia filo fipo ma. O le mohoka o silangi. O la le me ka o le mohoka o silangi. Po o le panga o langi. A o le langi o ai le ka wosi. A o ai ka ngaka lo i kukongo le mohoka o silangi. A o a foi whaalanginga o le mohoka o silangi. A lau fionga taulangi. Pe on fitalai lo po le te mia mata. Mani. Ka siringa i maka upu o lo kele inga fese ka i eri kele o kongaka. Ira. Ka upu nge o le mauka o silangi. O le na fese le alinge me o le mauka o sei le langi. E le so ngā o sia fo se langi. Se kwa o sia le langi o ku malo se eri ka ua. Po se koe urukai o le mo. O nka wosi lo le o le langi. E le whape ngofo a mani wale whape kakuo e o siri langi le ai. E le so ngā whai o le lea. E le se mea ka alo Jesus. Langa iai o ngā kapu mo ngā. Inga ia wha soro le lei le o singo le langi. O upu fo i o le mauka o si langi. Ia. O le mauka ngā mōri. O le mauka ngā mosi. Ia. O le mauka o pomoa. Ia. O le mauka pusialo. O kele a wha upunga. Ia ma le mauka wha paiang. Le peo ngā e whakalai. Ia. Pe o upunga le ua wha o ngā e ka ngā kai le bai kai mingi. E kau wha makala i le winga o le. O le mauka le mauka o silangi. E le whai ngofie. E whai ngākele. Awa aku oro le malo. Longa winga. E kau kalangia ro le maliu. Longa winga. Wo si le langi. Pe a kau kalangia ro le maliu. Longa winga. Wo si le langi. E pe kau wha penga se langona. E kau wha makala le winga o le mauka o silangi. Ia alo wha fonga mai le kako a kongo mai. Po sa laku fisosongi. Alo. Ya esa oi wai ile kilo ho I kelo waso mai pe a kau lolma ko silangi ole. E pe o se li ka o se nu. Ali. Io le mele sai pe fo le o se mau ka fo le anga ia de ku pa ka mai ka. E fa kingo la ko fa ronga le ile malo se li ka o ho se nu. Ya la le ka ko nga ma le mau fa pe o I fa kingo ile le ngo fo ia ka mai ka o le ku pa ka mai ka o ile tino malei e masani o kipiro ye wa la le uri ya le ka wa e si faru po la o fano no ia wa mangingo lama me pe a la loka ko sa mo la lo uri o ie fa lo ai ka ko nganga fano no skasi wa o le malo po o sui el fondo ya o ila pe orkele ya so ia o ka kilo wai e kupura me ia le mia o ka ba e o kumu ia ele kupa o ka mai kai o le tua mtosi sa wao yo ka wosi ele langi I mani ai pe orkele o mesa kilo I pe nga o li ia al mele o nge o sa ho kilo fucking ole me pe e ai male ka mai Olele ka ole fai fali. Se.
E o le fai whaali o ia o langa ama kai fo yo e ngofo fo le fue maliwa e pe yengi lango mangi me va pe ngai o langa ama ka fo yo e pe fo o fai whaali kai ro ia o le aso lo finga lo fai whaali o I kong oi kong e ave ma fai whaali kong o le ainga le o ia o langa anga luenga e la sila fia fo I o aso ke ia la bongo fo rungo ngofo mea se yaso ia pe fai kula sa fai se ro makua e makua sa fai ia ele kai tanga ongo ngi vai kai mia wa solo faruke wa ese fo yanga ku manga ngi vai kau ngai o ka ko ku a o se umbi se kai deo fo ai fo angu o le flap sai fo kana o fo fo ngu le ko ngofo ila ngo inga fai ngofo ngofo uma lunga ngofo ole ko ise me arkeleo mako fo ia o fela kai fo fam kalanga o ngol vaenga le mako fo ia sa fa inga ko inga ia so ia vai malo ba se vai se ko inga ofu se ofu singa pe vai a olele singa pe vai ma si ie ma se fa sa olele ia nga pa alla ko me fa inga filio afa maular kapa fili afa maular kapa e orang fari se manga ko la ular kapa fili afa la fili afa la fa sa wanga por kala ai o fila sai foi fam kala mele ka ke fie lo poi como a pola solo se fie oi como fai fari lenga ke oi como ave ele o pule fai fari o se kau o le as po se kamai kai makuo le ainga po se me fa pena Wai pe o fai fari o mai kai hole o se ainga e kau fea ngai o le mali. E pe o le ia le us sa ngo ia ko fai mole mau ka ngam was o le la foi si mau ka fa pa ia maka e pola o pomo ia usialo e pe fo ia falanginga o ka ko fa longo ai ai pe anga no mau ka ngam was ia mana mau ka ngam moring ka fa longo ia ta e pe e ma fo mo le ori foi le fu ori foi le sa ol beon pe ai fa mangong ele fa fa mangong ele maliu e fa penga ho le asi awa ese isi mau ka ia le ka fa longo ngai ele popole foi arco inga I longa la e po feo o ye pa fa fongo io sa o le popole I longa la e po fe pa u ye ku I la no mo foi pore ki anga makala ku o ngo foi ara ngo fo pe ko lui ku la mo foi fongo ko inga manga pe vai mo fa ele e ma ko io so io fe la sai fa mkala nga wa ka ngo ngai be ya wa ngai be fi fa ngo ko pulang no ba ia so o ko so fu mai ma ka ko lo mai nga vai ka o I ka ko fare o lau mo meu ola mo meu ka pe ngai le ko mo o vai ka uni ia ele fa pe folong simba e folong mo meu ili vo ngai ia ngo fo mai ko ngai le ka a ma ka le fongo le ka le balu e ka le lu le uri o la vai e sa fa ki ngo fo ko le ala ngo fo ori si me ka ke mai ka winga ku lo wa fa fonga mai le tu fa pe o ka e ngo fo ngo fa pe lo la va si o ka la ku fa le sa o le o ia ka ele kai fa pe ile mamanu re nga vai ka ma nga vai tania o ia e kalkalongo a o nga la fo se finga no fo skula fa le po seri o la vai ura ka pa sa mo la vai e fili le afama ala e fa arin manga o le kule ala fi po ka ko kalango fo ile mo ka silangi ku ila ngiu lo se fio anga po se ngu ia ka ko ilo le ku ol ma lo le di kele ia po se kumu se ngu e se ku ila ngiu se fio anga ingisi maliu mo ina sa le ia di ka o ngu ya po fa lo longa ngu o nga ku ila ngiu le ka ko ilo le e fai le lang e ka osi le langi o
o le maliu lea. Kolu foi la fale ka ko ke mo ki ngoa ia aso lea. O le fale o silangi. Ia. O le olongiu e kwa mali. Ia ma le fale kula fale. Le lao lo ku. O kula fale. O le ka ko vai foi lea o aku kama ia ma siu lau ngiu ma o aku lea so le fa ma malunga o le langi. O whalanginga o le moka osilangi. I so ua vai. Ia lenga maua. O le moka ngā muori. Langa e uu ie masangi e mangongi e whai i. E uu e le kingo o le kangaka mariwa o aso ia e lengi. Aisa vaku le. Marie. E mangiliu o le kai au a kangu le si aso po. Vaku le whawhonga sa moa pe mangiliu le kai au a kangu le afiafi. Ia o le si whaupunga o le ngor o le loma kua lea po le kangaka le whaifari o le se. Ia le se ngake vai al maliu. O le kulonga le moka ngā muoli. Kulonga le moka ngā muasi. Kulonga le panga o langi. Ia le lawa ia I maisi whalanginga ia ngā sa mo ia le kulonga le moka opo moa. Ia po le fusialu. Ia o upu umai e ave anga I o I le moka ngā muoli. I le mea olo ia I le kamaikai whaifali. Ia ma le vaanga lea pepese ka wosi le langi a wale le maliu. O le olo liu ma le laulau ku. O maoka ia ka po ia le ka wosinga le langi le moka o si langi. Wa e fo le kaimi e ku wai le laulau ku e ka kala le langi. E umaloa whalolonga ma pela a mai la so ia ele mwhaianga nga o le laulau ku se longa o mai pe a uma whalolonga. Ia e o mai e ka kala le langi. I le moka o si langi lea. O le ikulenga e saunga e whakala ia ia lufi po I le po ai e se. Po ai e mai whaali. Langa sau vai au ia le kaimingo ia e whaalua nga se e lo ki ngā I me whapea. E le whai ngō fia I le a inga lea e onga le maliu pe a se e pe a kausin maliu. Koe kiki sui whaakolu pe a ngaka lea ke unga ki ngā lea kausia le maliu. O voila nga keu. Ia e makua I mea ngā kilokilo kai ai. E peira le mako ngu whakuskusanga e lua a inga. A inga sa le malu, a inga sa le mamea. I le ngofo ia ka mai kai kongo le ngu. E ia ka mai kai makukua ma le au makukua. A ola inga maliu ia. Se isi o isi kupa e pa. E se e ia isi vaanga o le ainga. O isi kangaka makukua o isi I kua le ainga e kausi le maliu. I lau mea lenga o vai au ai. Mo penga o kalanga aku I le mea o kilokilo au ai. I ko kongu leo le mau kausi langi. Ia nga kako kalangoa lea la kako vai a foi lea leo mai o au wala ma o kanga. Leo o ka wosi le langi. Ia o sau vai lea I ngale whaso me foi lea kungu I se finga ngalo foi ngi mea foi o misi le I kako I le moko o si langi. O mafuong ka kalangoa le moko o si langi. Ia e pei nga kalangoa aku. Ko kolunga I makai I nge New Zealand. O e rofa I New Zealand. Se anga wa ai ko kupu I New Zealand me fa pea le moko o si langi. E leo se asa foi ko kupu sa mo le me vanga ngawa. Mo umakua ia. Ia, mo umakua. Au nga kamama. Le lang kalango mai o fa ia o ke le kari aku. Ai makamaka ku lungo le porkalame le pola so lua. Ia nga mo le lo fia le uri makamaka mai. Ia o makamaka mai. Ia o le so vai nga fa mango le moko silangi nga kupu le ile mako ainga. Mani ia so le bangu makai nga kupura le benga la kule le finge o kaiko ni o ia nga se ngo ofisi lo ile kamalo kinga por al me usau waile le alo kaiko e fa mai o le fe ngainga mari o le fe ngainga le ka ko ainga a kupu se me inga ia ka ko
e sau ia le alo kai ko kausi ia ai a kupu se mea kai ko o ko e alu ka ko kausi o le kalanga ko mai o le ngol ka ku fe ngainga ia o mala kai mingi ia o uma kwa ia ka mama kwa ia ma uma kwa ia o le ko ba ia mea ngā sa kupu ia so ia le au ka mama ke ma ku ama ko kwa o fai la le foro pe o la ulanga kilo el mengo ofisidia el koinga ya ke o fa makala mel koinga lango sa kai ko fe ngai ka ku ai ali ya pe se so nga ku ngai le ile foi ku langa ka fa se ngai ngole ba ngole ali alo le o ko mama kala ka ko lenga pe ko o bingu ke kala ka ko lenga ka ku fa so ile ila ungiu wa e isi mau le mafuanga e le yonga whaonga e kula whale lau ngiu e waku mala koui pe aon kumalo se ri pe aon langia maoka ma e foi le au kari au wala e foi o kangangu e isi mboni isi mau isi pe ole mafuanga whaonga le lau ngiu e vakuai o kanga ma ia e mafua mai le kama fo le por le sa fili le longiu ia o le si mau e fa pe o longiu ia nga fa malu ko ile kama welenga vaku i sa fak kama mai ko o kasi nga upo sa ali nga o pe o mau male e ka kele ngai o le laungiu lenga whirei pou lunganga ia a koi male lenga wha ngā e kukuila maa pe wha malu ko ele kama i kua ngā ua alu laku sola anga po ele ngā la ia lenga wha malu ko ele kama ia a ka kuku kilo la ile il mon mele o le okanga ia wai e ka fo e alkula fale e ku ala ele au make fo ile ka ho e pe la make po sa onga awa a fa sa orole amakanga male lua ia onga fa aferole fa aferole ile ole si a se ole skanka e alu la se ia longo winga ale sulu fale fe au pe e fa pe nga fo ile e tapu o mea ia o ka ko ngofole maka kilo ile ko fa e ngala ko fakua ngai mea penga fa fenga la ko fakua ngai mea ma fai ngai ka wosi langi o e wala vai kamingi o le uka ku ya kuronga le langi kuronga le ko kafe ka ofe ko kimu kafe ka ofe kuronga le ngawursa kuronga ya a o songa mua ia ka ku kele lopo a upung whaonga ka ku kele lopo a upung whaonga ia lengo o kau i foi i kuskusinga foi lesinga ka ia songa mua fa mailanga ia mau o le langi kua kasi kulonga le pongi sama le leo se mea ranga ia ngā mau o le si mau kulonga le ngangamu o le langi kua kolu kulonga le fuefu kulonga le leiloa kulonga le maua kulonga le ele kulonga le papaku kulonga le maakaangoa kulonga le maunga ia ai pela o mai loa ia ainga ia kama ainga makama e wai pe manga e fo ile le kaku el vaenga le se kaku por kalame akaku ka su e mai por la menga lenga maua ia langio peng fa fenga maua le langi le nga ursa ta fenga maua le langi o kaulangi fa fenga maua pe manga ia ka siska por kalame ka ku ka penga mai le vaenga e wa lenga ka ko pisa ia ia ai le ilo le kelo le ku sabe ko fa penga se manga ai fina galo tofa ya wai ole fucking gonga foi o menino era ka foi kilo ku ei ese foi no mana ko fainga ya o la ki kilo foi simani ni le ku fanga loa ya e fa ngar me foi le foi
Mari. O nganu la ko ka. E o isi le fia e malbaro fasko. Ka ngan me le maringi. Mari. Ah. E o mai la sa le mo o le laungi wa ko e faunga. E o nga pau o kele lo e isi ngo ma ko ngo laungi wa. Ai pe o ngo pa piko e le faunga e la ko o fanga lo e le faunga e la ko le laungi wa faunga. Eu faço co e fa man me le maringi o ai mo ka oile e se a hoila ko a manga ia fin ngalo o to fa ia wai e se fu lang yo le ku ia ele mala mala ma hoila ku mal fa fonga mai ko fe mo wai ia manga ia ka ko kala ka ko lenga ka ko fa so pe ma le ko lima mingu ke kale ile iwa ia ko ile fionga ia kai ko ia aba ku ia ngai aba ngoi le tunu e fa so mai ai ma fa lo Tana tātou leina tōru pitu tasi lima I wa tōru no mea ia paso mai nau manino le mata le mai lau pāponga tāpua I mai ia mai sal pasaunga le maro le tunu ia o tala atu penga le pō Tuma ni o le atunu, ia lau paasoa sa mo. A whakalila aska ko walau. E peo nga sa ngoka ia le kaulangi. I le mele o kalingo au wala. Ma o kanga. Mari. Paule le mele mawhai e le a inga o nga. E la ngia loa mawhai se langi o se kamani. E le mawhai loa le a inga o ka ofi o kanga. Ia po au wala a ngaka o ngu. Ia o le kumalo ma sa mo. Iwa... a fai e mua ka kale ngu ia e mua alu le o kanga ngu ka kala ia fa ko a ele mo fai anga la ku malo po ingisi so nga fai mua lo inga la a le ka mo e fe kulie ia mai kala le ngu le a wa ku fo yo ala le la ngi ngu la ko kanga ia so e lore ma wala ia wa ala ku fo yo kanga e wa ku ngofo I la lo ulu ma ku fisidi o ka kala le langi ia le o ia ka ko vala au ia va kala fa ku malanga fa lo alofa I lo ko sa siguru alo so ifua da yaula lo buena ma lo fiona ko lang alo so ifua muy ni ya karua yo le ngo fa lo ngo kuli lau mua kuai I lau mua kuai I de lau ngiu le nga fa malu mai ai de kuia nga mare langi ia por ka preva ka maswari alo va te ya mongi le sa ngwa kala nga wer ngi ya mga kuo o lau ngiu nga mga kuo nga e ka mo ia le vo si da fie vai mare malo ia le me fo ka ngui de pukja ka ma wai de me o I le ver pui mane me nga mo ia nga mo wai ia le moenga ia mali ia wa mang po ia ngai ko kisi de fia ia o lu moenga o lo ngai mo ka moli ia se unga fa nga war ka malo vai mare malo ngai nga o mai ia o nga ko ngulanga mai le la ngiu le fa maru mai ma ko ia ila lo ngiu le nga fa pe nga fa su suel kam le nga mo wai le su fa le ia le fa ru penga le o ka male langi wa man ku ngo fesiria ku ai si polo kala me mo ko polo kala pole a kongu le winga po fe kongu ma mai ile su fa le o fa ru penga le ku ya o ka male lang ya ni ga ni ai ke ko e va ai ke o mo fu ya sa o ka manga fa mai le lang ile ni unga fa su so ka ma ngai polo ya ma o ka mai ke ma ko mo ku isa fa le fa ngau ka ke o lu lai ma lu lango ia ka mai le nga fa pe nga fa ngori si ya o fa ngori si ya ka le nga ma wer so fa ko ma ia le nga mai ia wa la ka ma si ko no va se I fasco ia le nga fa pe ko ka nga ma ko kai ia o si fa so na ia nga me nga ka fa ma ko ngia ko mai foi si por kala me ka fa so akiri ile ku mu ia kala le nga mo ngi si foi wala au ma lo a foi morka ko por kala me ngi po ia le fi Dai. Alo fatai. Ya, vakalafa ku malanga fa lo. Alofa. Kalafa.
Na no tata laina fa mole. Tolu fitu ta si lima I va tolu numero. Sei si lo si le fia le tato numero malangang palon. Ya. O me foi la io ka ka karia au wala I luma foi le le o kula uri ia maku ila ko susi ula ngi luma wa. O inga wa umalole o kanga ngu ka ya. Ali. Me ilo o lo ku ile kapo inga o ke le ala ke ringa fai mai ngangi kula fale sko kolu pe o fai o mai mai se aia I kali o kanga ia la nga so so ya ka fa ku ma ngang fa lol kalof ele que o Tong lai titi ai lalo lau. Ai tio malangang palolo. kalofa we poses. Ya, sango mai o ngau e lunga lenga. Ya, kalofa ku. Vai me malo. Ya, se fo buia. A pe fo ile. Kolenga ya sale aura. Mai le lai ku le rangiolo e vai. Kalofa. Ya. A mai se le fiunga e kaulan. Na lo fo la. Fo mungia le au. Fo mungia. Kalofa ku lo ko mau ka silangi. Moka ngamo. Alo le au. Ya. Ma ia fa so kwa ma ia fa so ya ka ko manga ku men ka ba ya. Ali le. O sia so ngi le mero mo ko silangi. Ile mero se e o le sion ngwa se wa on ele fa peso ngo se se ai. Ali. A pe un kawa el kaulang ava pe o kamari ko kamari kawa le e yeira nga fianga ngi kongwa ngo ali ya pa wala le o kaka e sau I ka o se ali ya ange ngo se fare ko sa o se e pong sai pa do so la foi nga do nga le ko e o la nga mai ka ya ali a kula fonga foi la nga le me la nga ngo ka ya e ai po o fa le dima dongo suare al sei le va pepe pero lo kala nga nga ngo va e o makalo ro kuma ngin mari wol makwai ngi kwa isi o mu le kapsalaiga a se la ko fa o va fa nga kapsalaiga le ko sa kwa sa le ko le ko ma die lo sa se la ko fa o va fa nga kapsalaiga ko fo malo le fo ele ko fa o io kapsalaiga se pe ka ele va vea fo lo ma kana kafa mai po le fa di manga fa sua ka kwa ka ya sua ka ya sua ka ale ya fo ele se e a la vai ka u po io va pusa pa mal pusa pisupo ele fa pe mala mal ka au ko ki bala vale u ka piki a por se e no mai no mo ya de pero ala ma die lo ia kasi nga ku manga malwara ku sa ya ele fa pe ai u isi si mo isi me ya o isi ku langa ma me ho ro ku fa am kalkalma pe mongi le ia sa am fa ma ongi me u mala ku sa fo I o kanga ngu a wala me ro fa nga le la ngiuma o le mele I mare e le malo yung fa ma ko ngu ya le pakangu wa ye le mele fa am kala mai e fo le mele I mare ngiu le nga lo kanga le ma fa lo ko sawa ya la ko me le ka fa lo ya ma so nga e ngi pusa nga fa la ko al me le ka fa yo ari ngi o ma la ki ka nga sari ya la ko ma la lo mo pipisi o do ya ba lo mo le ma fa wa la ko sawa oira a que va caminho a masala fa pe ngi va caminho
ia e umanga ke le mariu ai koe ke o koe male ina pe me na mongi pa ma fa ma ya ke o ye me nga ma foi ia pe on fa nga fa ngol foi ia ma ko la ngol foi ku kasia alva fonki na sha le a ko ngol me nga le fa ngol foi le foi la ko ka ia o sia kai ka le kau le mau aku ka ko por kala me mo muri aku le fa kai mal fa malo e aki o ka mau le ku se fa ia le fa le maru le ku fa no maru le on kwa furua o mama o ko mangi sa ki le ala dai aka o mo malawa aka di mai kinga le ai ya ma o se ma kwa ngo fi de mo nge fi dai pa soi foi ya arofat ya pari ma fanga e mongi le whaasoa lenga, whaasoa mai angeia, ia. Ai lai. E polo, le kau aku si umu voi le. Wa e whapenga le o kanga, polo usonga. Ia, wa e eila le ie le manga o iaia, le ie le o le afuelu. O tasi ngā mau. Wa a le vavi fola mai le ie le... E ki ngā ingal mariu. E ki ngā ingal mariu. Ia, o le kū foi maleanga e masangi ia. Le whainga foi a wala ia fio anga. Ia, le kaimira nge i pe o ka vai o whaila a wala ia le o kanga lea. Ia, e o ama kau ai puri kau inunga o lea foi. Mone kau ai le ngol mali. Ia, kau ai ngol pae ma. Nonga wai foi ia. Wasui. Wasui. O ngā kalanga whalonga kai ia. E ia le... E ka kaunga wawe ka kala mai ka ofi ele. O le ia leo le afuelo le ufi a kua ele. E le maliu. A voi lea le kule i vanga le karia awala. Le kaumar ka makufa. E ifo e make li mai fai wa kula fale. Liela. A ngā solo aku awala. Fo i e ilo le leia e kula fale karia awala. Le awala e wawe pipi i mai ai. Ia, ma leo kanga e kuua se isa iri penga ke lo umalangi whakulo. Nga pai. E kuua se ia o kama makukua ia ngane umaanga i langi se lua pa ilo ne langi ole. Eo, sa leia. Ole fioanga. Whaul fale lo. Whaul fale lo. Ia arkelea e oi wape, ia kuua se i. E longo fia kari o kanga ka whanenga la kul pasi akula e whani maliu. Ia punga mai losa mati usi ulau ngikulo i mala mangoa. Se fai mai ale pe a ko langi e pe onga iai. Ia. Sakala faku me langang faloalo. Ta lo falava. Ia. Se ulo. Fa ia mal malu le ofisa mal kopo Kalambia me sele fionga ia taito le matu saulangi. Hello. Mo ia tina. Mo mo sa nga. Ia. Fa mangia lava ia ke oko fa tai. Ia vastai lava mo le avangoa e ka kau foi ngā aku foi si ava ku foi moku ngā awhaua fo le pokalami o lo ngā pati ai fo i o kou afionga o kou fo i o kula fale makamari o ka kua kungu o lo wha asoa i kongoni e ia kungu o le pokalami maka ngofia awanga i alo whanga o lo fia maua fo le malama ia ai si ava ku pea le mangaku o fo i singai kama ilo makua o le wa mawale avangoa o le o ke whalongoa ku o le ua whaasoa meriko whai a vai ma le maloi i le mau kausilangi Ia. Ia. Ia kura i le whaasoa langai masangi anga ua rua kurunga pokala mei o wa aia ku fwe o kala vau mai ia e fo ringe isko inga leo le auskaria masikama leo vai ma le malo ia leo o koe wa aia Vou kula mai ulo pana ia. Ia fionga mama lele. Kai ala ngale ole taimi ole kai. Ole wa o ka koe fa no wa kula lo si fonga. Makia ku maro fa kasi ma vai ma le maro ku ro nganga. Ia. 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 Ai o ke fa so aku ile ma o ka silani. Ai o aku. O ke kau kala sa o a ngore e a mai po kala me e ya me e le e fia mala mai fo ngai tako aku ai o
o ke avakusa o lava lo ulangonga i le maukausilani o ngonge vai kami. Wale ai ma se koe mamaru. O le ai ma se koe mamaru i Samoa la lea. I kongo umala la fanga. Ai o le makafa yoi lea. E sea ngai kongu lava maa. Iwe sa ka whaia fo le ngei ngā ruenga. Ngā whaia kua whaafinge o mako mākua peka iange. Wa o māku le lalolangi ngei ma le ele ele. Wa le ele ele. Ia e pela o mākou ngei o whaangau kurau lava le upu. Le ufa o mai ele fa solonga ila ula ya kilo nga renga male me ngo sa fa ya u o ke fa ya ko le mamalu ya makautia o le la fa rupe fa pe kanga kale e ka ole makai ole kama kai fa fa dia o le se ya wa ma ka dio aso ya ai maliu e fa ama va kule siaso ai ke u le siaso yo le sa fa ya ku fo ya ringa e sa o ele fa so wa ma va ya o sui ngā lava me fai kuro leo. Iwe. Ia wale, mai ia awha pea e wakule mariu leo uri le siaso aru po aruma. Ia ole mea are ngai fai. E ku awa ngoa fole a inga fai se malo longa. Ia e pera ngā rue ngā lea. E fai wale lava vape pese. Wa ngā alfa pea kua ka kikia. Ia fai se malo longa. Ale mauka fai faari a lea. Ngai ki ngā mak. Wa mauka whakasi uma wharkua makausi ia malea waruma. Ia ai sao wha ia la le se ele wharenga ruenga, ele whai ngō fie. Au ke whai aku ole miliongea ia ole ngā ruenga. Ale ngā miliongea. Ka te le alu ma se mea makauria le, ele kausi e ka ore kausi e ngoa makua. Ole kula whare ka ua le ole ngu, e alu umai ia ka sa wari ia kaika ia lo pāinga. Le kule ale le kausi ia pe mawasa ka ia wae ka te le maka pea ia koe ngā mea wha pea. Ioi. Ole ngā ruenga la, ele songa whaia e sesi, ioi. E whaia lava ele a whawhini o le ka ua leo le ngu. Ia e lua la me kau avea, e whai o i e kausi au i le mākowa fioanga, ai ai fo ingu o e lua o ke kausi ngai. E arua ai ai le a singo le, o kamari. E whaia ngā ruenga lea, ia o mau mea me maua mai, kele me maua mai ai. E ka kele kangwa e ave se mea, upe o mea ai o la, mea o mea ngai le ka o wha asama samanga. Mea la ngao o meo i e fo ngai le wakua marikangaka i marikinga i e whaisianga mea alofa o le kupi. I o mea o ma ngai uma kausile ale le ka o ngoa makua. Kausile ngoa makua. I a kaika. I e pulaka ale pe mawasa ka ika mea pa mea ngale uwad fangu mangongi mar fangu ulea. Male iwi. I o ka aru rora i lo ka ainga. Ka kele e aru mase mea. I la ka ika lea ngā ruenga sa whai. O le mamaru i o kokongo le me se ilonga fo i ala ala kule. Le mea fo i le o le ku o le awhiringa o le lau ngiu le avaku le ngu se ilo e le ku maro. Se ilonga la ua uma le meanga. I whako aka ape fo la i o le fileri. Se ilonga ua uma kokongo le whare lea sa whai ele mariu. Whai uma mea la inga. Ko aka ape la ia. Ioi. Ia pe o le mea ngā, ka kele whai ako lea, aranga le ka te whae le ale awa kusa o ngā mangingo ele i malama. Ale lele, i waso o ngā whai. Le la wo o mai karinge, wale koe mai whai a ngā mea, wa o makua, ia o mai fo inge, ia wale ngā mea whai. Ai a wakua i Samoa, ia langa le wakua ngofo inge, are kau kua, kau te wakua i Samoa, whai mea ngu, whai mea le ka resia. Le ia le ngā ioi ma whai mea, ka te alaku kau kala ma kare o kere. Are ka ke kau kua i me whai. Ale anga lo ka alaku ai whai mai, ia lai e o ngofo i whako. Ia ai o mai whaafea le ai e kauang whai le whako au sau mai Samoa, wale mankai Samoa. Kilo i ngā mea, ia kui wholola i whonga nungu. O ka se mea i ngā le manga ia. O a ua makai ko kongo nungu. Au ke makai fo ila le makai ari. O ke ka ua kwae au ia lo ungu o i sa whaka nungu. Fo le whai mele ai ngā marusi, wale koe i se marusi. Nungu hoi la le whakari jai la kupe i o le waa le ngā ngoko pe o kaua. Le nga sa kupe maua wanga ke muso e kaula i ngā marusi lo whai lau vini sa mo ku au le whaksa kupe. O le mea lai ngā, ele maka ngō whienge me o sau whawhai mai nunga, ele kala whiangai. Le kala whiangai le wa ai ako mea o makai. O ke le aru se whongo, nanga lau ke ilo le waa kuangangi e male. Ia kua whine male kuangangi e ku o le whaalo aro i kuangangi. O la ko i whonga nungu. Ka ngofo ka ikai e ka kapua. Ia i me whai, ka umai, i o ka aru whai.
ka tele sia la ku fa sa ngai kong mai ko nga fo dinga mai ko nga kulanga fa te sa fa fa mai ia a sa fa mai fo ia apa u la ro piko le yo le sia va ia a ele makango fi o ku sao aya o ku sao ia la ka fa so nga po kalambe lo fipo ia mai se fo ile e ko fa ia vai ma ma si kama le o ka va ia ku fo ma ko po kala wa kilo mai mo va ai mai sa bo o kala me memoria kula me fa tele ya sio ya kai ko ya ko la sio nga le sunga le fa sala la wa tele on ka bran ya me se fole pa ia male mamaru o le ko officer mamaru se fa so le atinga ni kula le po le ava male fa alo ia mangia la po kala me kula po fa kai lava mo le ava ngoa Hello. Hello, pastor. Ia fa sai so fo ia mangia maro longa le fa sai Ia lela e ko kusar ka ko kau le mau ma le sa nganga ki nga le ma sa se le venga o mai le fai kau a si uso le ia le au ia e sa le lei kilo le keminge ia keminge o le inga o le ni au silangi ma ava ko ma liu ia i fole ainga i le pokal kalongo i luma malama ka ia ka ur kai mo lo keu wa kuli ale ala va fa ngofie ile ngai vai kau ia i wa i fengo ka ko maliu ma wa o manga i fo le mele ngai vai kau kon ka so fuang nga mani wa ngai kam kwa ia e wa pe pa ka kilo ko le mele we ngai ia o ke manga kua ale afo le maliu o si uso sa fa ngai New Zealand po gulu ngai ka sang ka wai po ko le sa fai mangele ba ko ka apele po la ka ele kasi pe la ka le luole inga o mo ka disi ai ama ko uso ko ka o ke fi o le ka pu me ka maki iluma ka o le ko ila ngiu le me o ko ila ngiu i a wala le wala le falo si uso le ya alu ngai ko le driveway la wala o ko ila ngiu ko aluma ala ko ka ko mele fai mariu o le wingala la kala fo e pe fonga le vai ai siri nga fia ka mai ki ngai kwa va ai le se me fa pe ele ile vanga ma ko le fale pe a ko sei kula ya ma ko fa longo mai lo luma longa lang ya ka vai mai le ko kele la upo ya ka mai ki ngai ka pu ele le awala le nga wa ia se mea fo yo e se manga ia maka wa le fianga le o fasco le kaua a ku malo se linge e fai uma me ngai e ko ila ngiu o a me fa sa mo fai uma ngai ele pela o ke lo fianga ka ko o sa mo foi e ele kai mi fa pe ia ele se lange fe le wala le la o sa mo ia e fai ia langa ka kaunga kala le lang kai pe o mele masangi ngo yele lo kupe on fa ka ape se maliu al menga ila so nga ka fa longo mai ia nga makua kali le le o ko la walari ma le o kanga la so le i mangele e foula ile va ia kupulanga fia ia o ngisi fo le va pesole ke o foli ia ma ko ia o fa kai o mau lunga le so o so ma so ngo ma ko vai mai o le o fa ia ku le wala ia le va ai malai ma ngisi fo yo e masangi ai ingai New Zealand le maliu le fa pele lang mo i il malai bali il fongo kangule io maliu nga ki nga fongo kangule le ngo ba ko ye le vai malai male li por sel por kala me o sama o le fka le se ngai i mal por kala me ya o se almaro ele la ese foi la pe al maliunga ese maliunga os ko inga o le la kaua al maliule o ma ko ia ke fo inga ia os ko inga le o sia ko pongiunga nga yai nga fa kula wala la ko mesi nga mo kula le ia no ma ko ia fo lo ko mo le wala ia no ma ia ma urunga foi la so nga wa nga wa akule na wala ngai ko inga
Alo. O kilo aku ile avoi. La ile avoi ile. Ile saidi malo le kufunga ma. Kai pio melenga fikala ye ile of po. Ya. Wa ye ile si ko finga le ila kako se ela kiki fu fa kako vala au nga ile. Ile kako e ila la sala ese le kiki kako faso. Ia langa saka uan ma faso le vaso kia kungei. Dia. Ile le fausunga le ngafa kamo selinga ko. Lenga usu ya vai kamo so. Ia wa kilo aku le le afu mainga ko alfanga o kamo selinga ko. Ia o kuia anga wo kele nga usu ya fa ilangi o fa luma. Ia. No ia ka ko vala au. Aro ke ko. Kalofa. Oh lava. Ora no. Ole ka. Kalofa. Oi, se ko mo ngero ka. Vai lá ko. O mai ero fio. Se sele. Le pe panga sa wanga de la do mbuenga ma. Tofa ia pa maru lua ku maru le atunu. Ale a faiga. O fio la suga de dia. Alo pa mai uso bane so pa sungule ao, bane por kalame. Mano so ifo yota. Alo fa. Mai kongu ai. Ya. Alo so ifo mo malangi mano. Mai kongu ai fea me linga fa ngai la kule foi fa ila ko ka. Ya. Ya o goba kule ia lige ia sia. Alo fa le ko. O la vea i mai ai ka ko o ka karea. Ya. Ai. Ya. Ba lo foi so fu ba le rangi ba lo ko o fo ko. Ba le suga le o ia sia. Ai. Ya. O ka o mai ki aku le ki o ga ko ke kala ngo mai. Ai sa o walu be fa le langi sa walu. O au le o sa o ke su e malua. O ya mo ia ya fikai. Ai. Ya go fo ko le la rolang. Ya ba lo so fo ba le langi baba. Ye fia le lo fo le. Mo ngia lo ka. Ya. O wala o fo ye. Ba ko fo se la go le. Ele ka ko ka o por ye fia. Ya. Ali. Ya, sango ia. Leoka. Oi, lenga kulenga spoi. Ya, ai a fo le. O wala wa kule. Ya. O le wo ko o ilangi. Ke lo wo ko si la fiala kai bi ko ke o ai de wo ko kala go ilangi malangi. Ai. Ya. Ma fu nga me ya. Le bo ya la go le wo fa lo ko kala go ile. Sunga ao le ota so la kiki mai luma ai ka mo ku mai no lenga pa mole. Ya pisi la ku kui fo le kiki luma ke fongi. Ya. O mai. Ya. Sango. Ya ai ha fo gei. Ole so ya ku le. Ya ga ko ke ko fisilia le. La folga le foi ale ngai I ku malo. O ba wo ba. Ya. Hello? Ya. Ya. Sango. E ba wo. Ya. Ole si le fia ba fu agale. Ole foi ale ngai ku malo. Maria. Ya, ole a fo gale. Bang ko fo. Nga waku ya. Le fio nga ya salmasi ga balongo kiga. Fio I loko fanga
i le ainga o le lo makua ia a fo ngale ia ai ke o vala au mai o luaro whainga ia whea ku i whangaloa ia pei kai o le a fo ngale o le e o aku na sau le vala au mai o luaro whainga ai ngai ike ia ka mai kai o so a e male langi e ai le me leo le a kupu o masaro salo ia le ifi makaukolo o le a fai fo se me le anga le ko lua le mangua fo io o le wori ia nga o ki ai le ko lua o so a e male langi o le ifi makaukolo ia ai sa o le masaro salo a so a e male langi o sa ugi o ala lafi le wori gai ku i whangaloa o le a fai se me le anga wafo o le wai loa a ua ngofo ma fai kala se se ia urualo fai ga o oe ka kaunga nga iai papa pai ia ki oi papa e whao sabo ia o le langa fai e kaukolo ma le ifi ma kaukolo le melea ia le langa nga iikia e le iola o longa sa iai urualo fai ga whaka o i fongei i sa rimu ma musu urualo fai ga inga ua koko finga a fongo ki ia ga ikia a ua uma fo inga ka pega ia sa mo akoa ua si o akoa a maka mai le paka e so uma maunga o whangaloa ua si o uma e sa moa o le ike ia le ifi makaukoro a e se sa o le bea nga maua le le iar ko rua ga e le ko ia se si kala ko o aku kua whapea o nganga o mai so i fu le ifi makaukoro o le mea nga la fafau inga i oki salamasi inga ai ku ai ame papa ia o faiga o inga la lega ka nga fo nga le so po va ai loia ia salamasi ga ia fangaloa e sia mo bodi la o malonki nga i loko fanga ia lega o i lo fangaloa e mo bodi ia salamasi nga i loko fanga ia o le bela ga kupu wa alu le ba wa pisia sala masinga i le foi ia o fesili no le sala masinga wa ka u i do ko fanga au mua ba lo akua o fea mai fo ponga o le foi ai lenga wa pisia ia ia fa mai ia au mua o le foi au lo fainga fai mai no leo o sala masinga whangaloa o lau foe so se me vini ai lau foe e o lale pango ka ia o le ala gaole o le a foe ngalo le whao ngā le foe e whangaloa a wāmeo a wala me whapenga malo ia ai a kako wo i lagi e se furu ngā mafua mai le kamo o lu le me foe ngā whaie la inga sa ka lo alangi wa ngofo makape mo alu le langa wo le fasi e iva ya langi ai le yo le langi kosfulu le afio ai ya ka lo alangi ya a lo ko le langi mo ki ro aku ya lu o ka ko lo ga ai ga langi ngofo mai wa fo le wa fa ya ba ngofo ka ge fa mai le ru lo le langi ko kas ala ku le langi ko lua o le bea kas fa mai ku lo ga le langi ko lua se ia o ale lagi kua iwa ia ai fai mai loma kagaloa langi lu wa ai le moa nga ua whaalava e le sidi ale moa nga kei kai le moa nga ua whaalava le a moa ia o zanga ma wale ka upo le kuo ua whaalava le a moa ia o langi na nga le e ka whaka a se furu ala inga ua e mariu e alu roi le langi nga le se furu langi a kufo ilai le fai mai o lagi o usunga a kakaloa langi. Ia langa ko ala whanga u mai e kakaloa langi. Ma vai ko e whanga. Mai i le kakaloa langi, malonga a whawhinge lea, ia ngā usu i aidu. Ia o ka mauai lea, usu mai loa ma le kui mangua. Ia sala la lua kenge ngā ko o lua. Pa i gulasi. Ia ma le kenge o wala ngale. Le oso mai kukuila kau kua sa whaka, sa wari kama sa vai. Ia e alu kenge lea o pa i gulasi, o so aku i ngā i sa mai.
ia ele ida ke ia lu roi sama I konga fa kwa fanga wai ko foi mai lor ka makonga usu vai ke sama dia la ka ba wai ke go vai ko fa ia ole kala ku nga inga ia ida fia le bega ba wai nga ma fu ai le foi le vidi lor foi fa ka loa wa ola pau ka ia bagui al fa so ia fia alo ka ko fero ia ki pe ba wa per ko fa ba fa ko ka ia wa sa bo lo fa fo ko ia alo pa ke le aku ia ko fa popo gi sia so ko ke olai pa kai fa fo ka bai bagui al po alo pa kai lo ka fa so no fio kai fongo le dikiki sa mo yo kilangi me fa so mo ko fie pa ya volta ko ni ya kako wala mulmuli lea anu po lewa akanga mai kai ko kako wala mulmuli ya lei fa tai alfa kanofa ya lewa kam fai mai ngula maka longa kai lunga le telefongi ale kalongo mai ya like a zami ko ko sa se rue mai mai ka ko kala de wow Pero wole mau si ko inga de para mo ye wole ngara ke fo yo kai kele sa mo ni fia fil fa sofa ko mali mo fa ko kanga fa por fa kai fo I sa o kinga kartelo ka ko maka u pe nga ma ko fa ya ko ele se a ko el por kalame yo nga ya el kaulangi va per por klanga lo po na lo sua fo ele sunga ya kai como so vai ye fa mo ya ka kala mar ko fa su I whakasi le kākoula. Ia, mangongi le whaafonganga I le awako pulanga whaia o Samoa. Ia kākou so whau pera kākou angu. Aunga I ngalo I ola le kākou angu. Vai, ngolo ma kākou. Ia, o ngapongi sāle o le hu. Ngia fiafi ma le porkalame. Ia, alfongia le kua. Maua ko whanga ma kangofi o ngai po. Kala soifua le vai asu fau. I le kao le valu le asu, ni asu lua le vai asu fau, ia, ko mau ai se whao pōponga ka ko por kalame. Mai le whionga kaulangi ma le whai alofi pō, ma le sunga a kaiko ma so vai, ia, manguia ma lo longa le thiafi. So I fwia. Ya. Pasa mo. Arue, so mai sa, arue, so mai sa, ya sa foi, sua mai so, ya sa foi. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au mata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangu o anga nuu manga I whanua, a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto polo kalame le au whaafongai, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasaunga I le nei po. O wanganu o te pia ian, arue so mai sa, arue so mai sa, ya sa foi sua mai so, ya sa foi sua mai so. Tatala le leo na motu o le pawa e malama pungai olo uingo a fa apealo na mafuanga atonu e fai malu I o se tasi I le nei o te upea I lo uanganga Amatanga o le pisinisi mo se la asanga
selu manai atali ileanga leanga lea i se ono sai Susuko mai tau sanga fea ngai pea mawhainga tā Nono fo i malono uta Wa pei i tau se pango tā Salafe avea i solo molia i le tula pono Pai mai e tafi e se ita o whanue umi e sa o loto Pena whaanati nati I ngā uta o le puiai E langona o le Se pong mani le mapu ti ngā bēni lo wa tu lai ma le tātou taimi lua sepulu ono biru te ona tāla le tu lai sepulu ia le oa tāpena vai po le sunga le pāpe ngainga ia ala sana pui maora makawhi mo le tātou Paul Kalame a reto le ola smai o lau pāponga Samoa Ia au te whatalo whātu le nei fiafi tau malulu sao le maua nisi o toi ina wa amata foi o mai le malulu ia e le whaina lo iai le fionga le tua tātou te mawhana whanai I le nganga ia le mawhau le tino ma o tātou loto Whamanuia le tua I lau whaafonga I le nei fiafi sa moa whaatalo whaatu le nganga whaafitai o no le avanoa ia ma le malutele o le swafo Jesu Keriso o te whaatalofa whaafeilo I atuai I le au whaafonga mai le nei fiafi ia le pa ia I tupu to mali I whailaunga ma ia wharu polo to finga ia misi foi whaletua matausi ma lola wale tau atai ma lola on sai ia o le neiso I fuanga tātou te ngā lulue pēa ina ia maua le whamalosi o tātou tangata ina ia tau nuu le tātou whainga malanga I le ola I whaavavau o le tātou mo'onga lea ma le whinangara pa ia lea o le atua ia I tātou ina ia o tātou ola I se awala mau lalo ma le whatotua moni tātou te mau ai whamanuianga pei o na fola ina mai e lana awhionga pa ia I tātou sāwawali ma soifuai tātou te talo lo mātou tua lo mātou te mapa ia e mātou ngō whina wala o whio I o mātou loto mātou te ola whanau I o mātou o langa te tasi lei tū ma lei tū ina ia maua I mātou le musmusunga liro o lo wanganga pa ia mātou te whawhateia ma vi ia ilo suafa a wai le tai o na lava mātou taulanga ma mātou whawhatai ile whaatasi pe whaalua I le aso ai au o na mātou mana tua pēa I le au noa o oe o le tua te alofa pēa ma e tausi pēa ma e mafuta ina pēa I mātou ia e ui lava fo ina mātou whaangalo ina ia mātou whaavai I le tele o nisi taimi a o oe le tua mātou te maralosi ai whaatasi mai le nei fiafi mātou tautala mātou mafu fau I lau fionga ia vea maale whaafo ia tuai ma whaa tupu tele ai pēle vi inga I lau fio lo mātou tue ala ia Jesu Keriso lo mātou li amene ma amene I le tusi a teu tele nome lona mta upu e tolu tasi fai upu e valu Iei se fai upu o longona le fia ma le whaafitai le loto fai tau atu iai
Ia o lo whamanatu mai ei pēle, tua lona lofa malonanga le lei ai tātou. Ioe, ina ia o tātou a whaitau ma malama lama, ma ia tātou manino ai, le whamaoni o le atua, I lana ngā ruenga malona lofa ia te oe maa o mai tātou umalama. Whai maili teu te nome toru tasi, whai upo e valo. O le li foi o ia nā te savali I o luma. Lua te whaatasi mai ia, nā te le tu una oe. Nā te le la fwa ia te oe, aua e te whewhe. Aua foi e te mata. O le fionga lea le tua, langona le whaafitai, o tātou whaitau pēr, ma tātou manatu natu. O whaamanatu mai e le tua lan tau tinonga malona alofa I ato. Lei se upu mai whafonga o le tua uri ia whaapea mai ai a mea tātou te ola file mu le o langa a toa se I o ina taunu atu I le ola atali. Iei foi si mi folofolanga le tua mea o soifuanga le nei o soifuanga manuia e leise tinga e leise whaososonga e leini me whapena. Ai, I le nei whai upu o I whamanino mai ai I ai tātou. Whai mai, o ia e sabali e mua I ato oe. Mua I ate au, mua I ai tātou. Pe a whai tātou te mātatau I ate ia. Ma tātou wola whalangolango I ate ia. Whai mai, e sabali o ia I o tātou luma. Ai se ai le saua I sisi tu e sabali atu ai. Ona, e whina ngalo le atua ina ia, aua, ne I whātau ngā ina I tātou re whili mal te apolo. Ai ao ina tātou, wa ai atu I atia, ma tātou ana ma ngā lue, ma le whātua ma le teletonu, I le tātou lafo ina o le angasala ma ala o le li o le nei leo lang. Ai tātou tūtū mau ia te ia lo tātou ri whaola. Vai mai, lua te whatasi maia, na te le tu ina oe, na te le la whai fōi I ato oe. O le whingalo atoa leo le atua I ai tātou, sa moa ma le whanau o le atua le nefiasi. E le whingalo le atua ina, whaatinga ina pe whaapolonga ina I tātou so se awala. Ai ao ina tātou ola onsai, ola mauti noa, ola whaatuatua, ola alofa I le atua. Wa o winga ia o amionga ia ole, o tātou wola ana lea, e maua I tātou le saunga le mu mo le manuia mai I winga umama o mea o lo whatupu ina e vai le lo langi ina ia taita I se ina I tātou mai le whirangalo pa ia o le atua e tā ua tele whatupu fia I le loto tātou te whaitau pia iei u tātou manatu iei ma whai mai upu nā muli aua e te whewhe aua foi e te mata. E uia ina sila fia le tue e whtaiai tātou o mawhtianga, o upu o tangata, o wingo o tangata, o le lea lofa mai o tangata iai ta. Ai, whaalango lango, whaamoe le tue lo tātou ngawa I atu I ateia. Lo tātou tū mau pēr ia ma le talitonu whaamaoni. Tātou te mauai le soifua manuia ma le ola manuia I le vāo I tātou ma le langi whaingatā o tātou whengai. Tā ua tele tā moe le ne fiafi on tātou manatu I le fionga le tua lo feta lai ai le tua. O ia lava lo feta lai mo oe mao. Tātou te tai ai matinga, ai au tātou te pole. Au e te
au te fefe, au te matau, o te ia te oe, teimi uma, masa uma, tā te savavali ma oe, o te mua ia te oe, o te iai ia te o te le tu ulafo ina oe. Se i whaafonga iai i le mori mau o le tātou ripa ia. Ma le alofa o le atua ia te i tātou. Wei a sila fia iai me tupu. Iai me tupu. Ai a tonu o le wala lea o loo. Lui tawina ai lu soi fua malu wala. Ina ia tātou tutu mau ia te ia. Ma ia tātou onsai. Ma ia tātou whapare, ma ia tātou walolofa. E pei o nā lofa mai o le atua. Ma uina mai lo nā alo pere ui aina whaingatā. E uina popo ngā tia ma whasatoro ina o ia i se whasalanga sili o na mata ngā ma le fia maua e stangata. Aina tu iai le soifua o le atua liu tino tangata. Ina ia ola manuia lana tangata na whai. Hallelujah. Ma lo lava whaftai te mai lo walofa whamaoni ai mato. Haftai lo wa o onga trillion tahua. O lo o i o onga. Ioe. Le joa whetai Yesu ai muli mai ia tau. Ia ave amolo sa tauro. Ma muli mai ia tau. O le ale wingo le opu. Ina ia o tātou muli atu mo le mautinoa. E le whaingo fie le ola ua iake wisa. Tātou te whetaiai ma tiki ngā, whetaiai ma popo ngā, whetaiai ma whaanoanoanga, tātou te whetaiai ma upu whai mai e tangata iai tātou. Tere tangata ua le liu e lotu kerisiano i nei ana po. Ai telefoi tangata lo lātou whai ma lātou te te ma lātou whapeane e o lātou watua sili atu i le atua pa ia pei ona au ona maifo i aile tangata kerisiano. Ai au tātou te fiu ai. Au tātou te solo muli ai. Ai tātou whinau pea, ma le mautinoa, o le alii o Yesu Keriso, o ia, o le alo, o le atua soifua. Ua tui na mai lo na soifua, ua manu malo i mea umalama. E le ai seisi mea, na te toe ave ese ina oe ma o mai le whaolatanga. Ua tātou i oe i ai, ma ofo i nātu i ai, louta nganta, e na ia tātou vola au nai, ma le wha maoni, i lu tātou wa tua tolu taspa ia. Lena ia fiafi, sa moe lau whaafonga, yoe, e tupu i tonu o tātou wa inga, tupu i tātou lawa foi sootanga o tātou uso ma tua whaafine ma, tangata o a inga. A ia tātou onasai, ia tātou wala lofa, ia tātou wha mangalo, aisea, ina ia, toe malama lama le ngona o lo tātou uso ma le tua fine po tātou wō, po tātou ainga. A wā o le fina ngalo lea o le atua. Ia whaola ina tangata uma i toi le liu mai tangata uma. Mai o lātou vaiva inga ma le angsala. Ai ta lia Yesu e whai maali i ma whaola. O lou on sai ma lou on sai. E le ngata o le fina ngalo le nā o le atua. Ai, ia whaapale pale o tātou rangona, ia whaola ina o tātou uso atangata. O le rangona lava lea maua lunga o le tātou li o Yesu. Ioe, i ui ai mata ngā ma ina sia, ma whainga tā le sātauro. Ai on sai pēr, ina ia whaola ina le tangata ana sala ina ia salamo. Oe, ta māti nā, tama le teine tātou umalama. O le upu le neia fiafi, ina ia e la ngona o tātou ra ngona.
o le alofa o le atua. O lo le ngata ina savali ma taimua i o tātou wala, ma futaina i tātou e le au noa. O lo ia teitai, o lo ia na lue mai ia i tātou ina ia whamalosia ai i tātou wala whātua ia te. Ina i whaoleina tangata i lo wola on sai, i lo wola whapalpa, i lo wola tauma whai. Tā moe ne fiasi e whaingatā ma alu ne aso tātou talanoa pēr i le alofa o le atua. Ai lo manino mai le nation. E uia ina tātou ola i lo langi whaingatā. Ai uia tau tino mai. E ta imua o ia i ato oe maa. E mai e savali o ia i luma o le tangata ua alofa atu i ateia. Mantua foi da upu o tu sia foi le sau foi tu sia fata o tu mua lo tau tala ia o le matau i le atua o le amatanga leo le poto. O lo tau tala i le ngona le o le poto ato toa wha le atua o lo i le matau i ateia. A o le ino i le atua o le vale o ia. E mafuta mai le atua ma a fio mai lo na nganga mafuta ma oe ma u mai tātou uma. A o le o ngā tonu o lea whingalo pa ia o le atua. Ina ia e talia ina o ia i le tonu mo le whātua tua ma ia e ola e whawawau pei o nia fola ina mai. Tā ua tele lona whingalo mo tātou le au whaalongolongo mo tātou le au le whanau o le atua e tau mo whaiatu mo ia. E le pepelo le atua. E le whatau waa ia te ia lo soifua mo lo ua. O ana fionga whamaoni ia iu. Nā te tausia, nā te taitai, nā te lawea ina i tātou. Mai whainga tā mo rena sala. Tātou ola mo ke riso Jesu whanau o le atua e le ne fiafi. O a mea o lo whaalawe lo mafofau. Te talo i le atua e ave eseina. Te tonu mai e ave eseina e le atua le nātinga. Ai o mai i lo loto se la ngona fau. Se la ngona e te fia iai. Ina ua mo whai ona e te te atu i le whainga tāo le olanga. Sa e manatu wa e to i lalo. Ai whai mai, ana o ke riso i tonu ia te oe ma. Tātou te mawhai ai mea mea whainga tā umalama. E o mai ai tātou. Whanau le atua e nei fiafi. Ia, whamanuia tele le atua i lo whina alumu lo roto. Ia ave e seina i le atua i lo na nganga, ia mea lo whalawelawe i lo whina. Ia e mautinoa. O lo whaatasi le lii ma oi teimi uma. O lo wheta lai le lii i lona whinangalo i atua. Pei mai le mori mau e se tasi whiwhiau. No ova ai i le malama lama o sulu mai. O le malama lama e malama lama atu le pupula le la. Ai le se senga ai lau ai. E manino pēr lau ai. Ai, sili atu le malama lama lea ua pula mai. E le malama lama o le la. Ai te tonu le nā malama lama. E toi mumu mai ai pe toi ariali mai ai leisi malama lama chile. Ai, e fōlinga mai o stanganta lo ofu i se ofu pai pai. Ai fai mai o lo feta lai mai. E le tau tala mai lona fofonga i atu oi. Ai, te whaalongo atu i le si fofonga o le atua o lo aluifo i tu tonu o lo loto mo lo wafufa. Ma e malama lama mai i me umai e te vai atu iai. E o le malama lama pei o lo au auna le malama lama i le
I te ngata lea, I te rewa ai fōlinga ai, ole fōlinga, ole tino mai o le te ngata. Ole ofu, ile ofu pai. E mai, e te ofo, e te malama lama i mea umalae, fina ngalo i ai, le te ngata lea sa vali mai ulu. Ai te leo vai atu o tautala mai, lona fofonga i atu. Ai pei te la ngona atu te tonu i auto o tonga, o loo arua e aere si o fofonga o le atua i atu. O le malama lama, e le o le malama lama, pe o le malama lama o le mori, po le malama lama o le la. Ai fai mai o le malama lama, o loo whaamatala ina mai e ola le malama lama. O loo wina i, it's a living light. E ola, le malama lama le. E te mau ai, e whaametalanga ma mea uma, tusa ma le mea lea ulu whaafsanga. Le ma malu o le atua, ma le pa ia o le atua. Le tua fete lairi, tua i lana upu, o ia lo taimua ia te oe, o lo mafuta ma oe, au e te fefe, au e te matau, o lo o fio le atua whaatasi mai tātou. Le tātou te talo. Lo mātou atua. Ia tu maura vi inga i lau o fio. O oe le atua ma malu, o le atua pa ia, o le atua silstiese. Le mātou te talo i le nei fiafi. Ina ia whaamanuina, whanene ina, ia maua lunga lama lo vi inga. Ua e to tasi lava oe le langi, ma le lalo langi, e le aiseisi atua pei o lau o fia. O le mātou te talo ina ia mātou wola, e au auna ia te oe nā oe lava. Ai ai se mea tau whaasese mai e tuli e seina. Ave e seina e le swafa manu malo Yesu. Ai a vea o mātou ainga mātou whanau. Lau kerisiano i so se i tūle lo langa. A vea ia tūpulanga ma la tūpulanga. E whai ma au auna o vai ma lima o le tare leia Yesu kerisa. La tau te vi pese ma vi atu i lau fia. Ina ia maua lunga ai lau suafa manu. Whamanuia mai i lau whanau le ni fiasi. So se mea lo mafuta mai ai i numa mau i Samoa de Pasifika i le nei atu vasa o mātou te iai. Ia mātou wola mo oe Yesu kerisa. La mātou te talo lea. Whanau whawina i mātou le nei fiasi i manatu mo la ngona. Mo lo mātou wola tau tua i atoe. Me ia fo i atu i lau fio le mamalu. Mo le ofo ngia. Whaftai te mai lo wanglele. Haftai lo teitei mai. Whaftai lo whamanuia mai. Mo mātou te talo e ala i a Yesu kerisa. Amene. Amen. Ia whaftai mo lau whafonga mai le nei fiafi. Ia whaisina umila i titi. Ia la tau whai whapupu. I lesi baiaso pa atato lia. Ia manu te leina lava le nei fiafi. Whasau songa. Ia po tonga. Whatau tonga moenga ma malo longa. Ia vi ia le atua i lo soifua ma le tātou wola. Soifua ma ia manuia tātou whairoa i le nawa yaso. Pa atai te iatu le soifua ma le tātou malos. Nei teimi soifua. Awale mapu ile fane
po Maria kani sia pa po tonga ke Channel Samoa mai New Zealand. Stasio bi ingaro taha tu le mana pa mai atua le toi Port Climber le nei po a reto le ola pe antepena ina sunga pa pe nganga ya sana fui mona makapi moli pa maloma pa tai la sunga sana pena ina nei Port Climber po salua mai aso tai tasi pa dia dele lo nganu po nganu we sapa le kalesia ne tua man pertua ya eti mria mano longa le nei po ya paso i fuia pe no ma spo to lunga im sto tu al nei po sa mo na tu no pele le spai vai asa mas mau pa mangalo le ono la lava sta un pai ya pa pe na po to tai se na la tu yama pa mo sia pe ta to ile no fo per fan io pingano le lo ta to tua pa pe tai tere le lango mai alo pa anga pa mianga ta ua ilo loto mria mano longo le nei po yanga le mo file mo al fa i ta ya on mria holinga pe ta to ilo na lofa malona nga le tai to loto le ona soifua ma ia manuia